سلام طعنا حبلي ناير ميديال تومهارو لما عنتي ناخلت تشحن 17 ناير ميديال انجليش ماتريك اكزام حيزلكم مزيع لهم عاوزو فيديو ازي نايت فتنا تخرات ميستر خابين خمز مصدما بزرزر كبينا برقص تفتنت نحنكم ازي فيديو ازي سلاز طقمكم كسع مدرستا تخاتاتلو بتوسخ دما نايتي فتنا PDF نحندليكم لينكو على الديسكريبشن عميت لكم علىكم سبسكرايب بمقار داونلود قبروا نخالة تعرضكم ما شير مقبار كي ترسعوا حزي بغاتا نافت فيديو نقطو ريميديال تريكس فرست راوند بري يونيفرسيتي examination جنبوت 2017 April 2025 يبل بكليت كود 01 سابجكت كود 01 تايم allowed 3 ساعات استوى ساعات 5 ساعات section 1 grammar 1 up 35 يا 4 እና 5 ديوم ካብ ዝኾኑ ሴክሽንም ዘለዎ grammar section vocabulary section writing section communicative section እና መጨረሻ ከዓ reading comprehension section ዝብል ማለት እዩ ወይ ድማ አንቢብ ካምረዳ ማለት ሕዚ ናይ መጀመሪያ grammar section ካብ 1 ክሳብ 35 ዘሎ ብዛዕባ grammar ተኮር ዝኾነ ማለት እዩ number 1 we blank English either since grade 1 we blank English either since grade 1 استوعلوا since grade 1 since ዝብል ቃል ተመልከቱ since ምስ present perfect ወይ ድማ present perfect continuous ይዝኸይድ እንደገና ከዓ ever ትብል ካልእ ተወሳኺት ቃል እውን ራዩ ስለዚ present perfect ወይ ድማ present perfect continuous ንረብ m were studying እዚ past continuous ያድለና b had been studying Z past perfect continuous ayadlenan C have been studying correct D will be studying Z future continuous ስለዚህ the correct answer is C have been studying 2 during our childhood Hannah blank as stories አዋን ቁልዕነትና ሃና ዳሽ ንዓናታይ stories ይብል A would often tell B should often tell C often tells D will often tell during childhood ዝብል ማለት እዩ አዋን ቁልዕነትና እዩ ዘለ ሕዚ ቁልዕነት ዝሓለፈ ግዜና ንዛረብ ዘለና ማለት እዩ ስለዚህ ታይ ዘለና ሕዚ ፓስት ዝኾነ ማለት እዩ ፕሬዘንት ዘይኾነስ ፓስት ኢና እንደሊ ማለት እዩ ስለዚህ A would often tell ትነግረና ነራ ኮንዲሽናል ፕሬዘንት ኮንዲሽናል ማለት እዩ ኮሬክት B should often tell እዚ አድቫይስ ንመሃብና እንጥቀመሉ ምኽሪ ንመሃብ ኢና እንጥቀመሉ C often tells እዚ present ዝኾነ simple present እኛ የድሊን D will often tell እዚ ከዓ future እዩ ስለዚህ ቁልዕነት ከዓ ዝሓለፈ ያዋን ቁልዕነት እንተላ past ምዃኑ ፍሉጥ እዩ ስለዚ the correct answer is A would often tell ዝብል ማለት እዩ 3 as soon as the witness had given his word to the detective he belonged to leave the room አስተውዕሉ as soon as ዝብል ሓደ ብቐጥታ ማለት እንደ ሓቂ time close ይበሃል the witness had given ዝብል ከዓ past perfect ዝሆነ ቁልፊ ሰንተንስ ሓዙ ስለዚ past perfect ከዓ መስመን ይኸድ እዩ ትፈጥዎ ዘለኩም past perfect ምስ simple past ዝኸይድ ካሊ ምስኡ ዝኸድ የለን ስለዚ በቃ simple past በቀጥታ ንርኢ ማለት እዩ M had been allowed እዚ past perfect passive form እኛ አይኸውልን B was allowed simple past passive form correct C are having እዚ future continuous present continuous ያድለና D have simple present ያድለና ስለዚህ the correct answer is B was allowed ዝብል ማለት እዩ 4 we blank dinner when the phone rang rang ዝብል ቁልፍ ነገር ተመልከቱ rang ማለት ምድዋል ማለት ሓቂ ካውኻ simple past ዘለ ስለዚህ ብድሕሪ ታይና እንደሊ ወይ present past perfect ወይ ድማ past continuous ኢና እንደሊ ማለት ብድሕሪ when we blank dinner when the phone rang okay good M had been having እዚ past perfect continuous ዘላ የለና B were having past continuous correct C are having present continuous ayadlena D have simple present ayadlena ስለዚህ the correct answer is B we are having ዝብል ማለት
we were having dinner when the phone rang ድራና በላዕና ነርና እታ ስልኪ እንትድወል ተላ ማለት እዩ 5 the athlete ran blank and won a medal the athlete ran and won a medal A fastest B fastly C with fast D fast አስተውዕሉ አውዚ ታ ዓይነት adverb ይወስድ ይዝለና ዘሎ በቃ በሐጽሩ the athlete ran ይሉስ ታ ዓይነት adverb ና ክንጥቀም ዘለና ይዝለና ዘሎ D fast correct C with fast አይባልም B fastly አይባልም ምክንያቱ ፋስት ናብ adverb እንትቀየር ተለ fastly ዝኾነስ ከም ዘሎ fast ይዝኸውን fast adjective fast adverb fastly ግን wrong እዩ ማለት እዩ A fastest እዚ superlative degree compare ንምግባር እንጥቀመሉ እዩ እምበር ታይ ዝባህል አይኮነ ስለዚህ አውዚ adverb ዘሎ D is the correct answer the athlete ran fast and won a medal 6 I wish I blank read to help the poor አስተውዕሉ I wish ዝብል ቁልፍ ነገር ተመልክቱ I wish ዝብል ምስ ንመን ይኸይድ እዩ I wish ሓደ ምስ present conditional to express regret about the future ቀጻሊ ክንጣዓስ ተለና present conditional ንጥቀመሉ ንሕዚ present ክንጣዓስ ተኾይና ከዓ simple past ንጥቀም ንዝሓለፈ ክንጣዓስ ተኾይና ከዓ past perfect ንጥቀም ማለት ስለዚህ ምስ present conditional ምስ simple past ምስና past perfect ይኸይድ ማለት እዩ I wish ዝብል ስለዚህ ሓዲኦም ካብኦም ንመልከት ጽቡቕ A am እዚ present ዩ አያለና B were correct C will be እዚ future አያለና D can be እዚ probably ability ዝገልጽ አያለና future ይውን ability ዝገልጽ ስለዚህ the correct answer is B were I wish I were rich to help the poor ሃፍታም ተዝኸውን ማ ድኻታት ማሐገዝኩ ማለት እዩ ግን ሃፍታም ይኾንካን ማለት እዩ ሓጢሩ 7 he asked me blank I could speak Arabic he asked me አስተውዕሉ እዚኣ he asked ዝብል reported speech ሕቶታት ናብ reported ክግበርና ሃለው ወይ ድማ ንሰብ ክንገር ተለው report መግበር እንጥቀመሉ ቃል እዩ ስለዚ ዝኾነ ሕቶት ከዓ report ክግበር ተለ ትሕቱ ተቀይሩ ብፉል ስቶፕ ይዕጽኦ ማለት እዩ statement ይኸውን ሞ ካብ ብፉል ስቶፕ ይዕጽኦ question mark ዝነበረ ብፉል ስቶፕ ይዕጽኦና የስነ question ተኮይኖም ከዓ if ወይ ድማ whether ይጥቀሙ ማለት እዩ okay ሕዚ he asked me blank I could speak Arabic could መጀመሪያ ካን ሃም ዝነበረ እዩ ዝነግረና ዘሎ simple present ነይሩ ናብ simple past ይቀየር present continuous ነይሩ ናብ past continuous ይቀየር ዝብል ኩላና ከም ንፈልጦ ማለት እዩ ሕዚ A if ይብል correct if ና የስነ question ተኮይኖም if ና እንጥቀም B whether ውን correct C when እዚ time close አያለናን D and እዚ connector or coordinate conjunction አያለና ስለዚህ correct answer is A and B are corrects ክልቲኦም ትክክለኛ መልስ እዮም ምናልባት ክልቲኦም በሓደ መጽኦም በር ክልቲኦም ትክክለኛ መልስ እዮም 8 my brother speaks English blank than this friend አስተውዕሉ than ዝብል ሓደ comparative degree ምዃኑ ይረድአና ኣሎ ስለዚህ comparative degree ከዓ one side level AR two side level more ወይ ድማ irregular adjective ከዓ good ተነይሩ better ይኸውን match ተነይሩ more ይኸውን ኢልና ደረና ስለዚህ comparative degree ከም ዘድልዮ እዩ ተመናጸር ዘሪና ዘለ እሺ ኤም fluent ሓደ ሴሌበል ስለዝኾነ fluenter ክኸውን ነይርዎ ስለዚህ አየድለና B fluently እዚውን more fluently ክኸውን ነይርዎ ትክክለኛ አይኮነም ምክንያቱ fluently ክተሳለበል ይዘሎ C the most fluently እዚ the most fluently ዝብል ንሳፐርላቲቭ ዲግሪ most ንሳፐርላቲቭ ዲግሪ ኢምበን ኮምፓራቲቭ ዲግሪ አይንጥቀመልን D more fluently correct D more fluently the correct answer is D more fluently 9 she wanted to know blank አውዙን wanted to know blank ማለት reported speech questions report ክግበርና ሃለው ናጥቀመሉ ስለዚህ ዝኾነ ነገር ጠይቃ ነይራ ማለት እዩ ታይ ክትደልያ ዝኾነ ነገር ክትፈልጥ ኢላስ ጠይቃ ነይራ ማለት እዩ በቃ ሕዚ ሪፖርት ፉል ስቶፕ ተዓጽደኝ ስለዚህ ሪፖርት ዝግበር ተለ question ካ ብፉል ስቶፕ ይዕጽው ስቴትመንት ይኸውን ኢላ ካብ ናይ ቀድም ዝነገርኩም ማለት እዩ ሕዚ ኤም what I would like correct what I would like እንታይ ከም ዝደሊ she wanted to know what I would like እንታይ ከም ዝደሊ
እንታይ ከም ዝደሊሲ ክትፈልጥ ደልያ ማለት እዩ ቢ what would you like እዚ ጥያቄ እዩ ዘሎ ወይ ድማ ሕቶ እዩ ዘሎ what would you like ግን afቲ full stop ይተዓጽ ዘሎ ሲ would you like some more coffee እዚ እውን ሕቶ እዩ ዲ do you like some more coffee እዚ እውን ከም ተመሳሳሊ ሕቶ እዩ ስለዚ the correct answer is a what I would like 10 well my mother blank in the mines he caught bronchitis well my father blank in the mines he caught bronchitis ዝብል ቁልፍ ቃል ተመልከቱ እዚኣ he caught bronchitis ዝብል simple past ያኛ simple past ከዓ ቅድሚ ሕሳ ኢለኩም ነይረ ምስ past perfect ወይ ድማ ምስ past continuous ይኸይድ ኢለኩም ነይረ ጽቡቕ ኣብዚ ካልእት ከዓ ሆየል ትብልኛ ሆየል ብበዝሒ ምስ ኮንቲኒየስ ኢና ንጥቀመሉ ወይ ፓራላል ኢንክሪዝ ክኾኑ ይኽእሉ ዝሮ ምስ ኮንቲኒየስ ዝኾነ ብበዝሒ ንጥቀመሉ ሆየል ዝብል ታይም ክሎዝ ማለት ነው ስለዚ ኤም was working past continuous correct b is working እዚ present continuous ኣየድለና c has working in grammatically correct ይኾነ ግራመት ብትክክል ብግራመር has working ኣይባሃልን has been working ይኾን ነይርዎ ስለዚ ትክክል ኣይኾነን ዘየድለና d will work እዚ future እዩ ኣይድለና ስለዚ the correct answer is a was working ዝብል ማለት እዩ 11 if my mother had not gone to the healer she blank better ይላል if my mother had not gone to the healer አውዚ if my mother had not gone past perfect ሓቀይ if ዝብል ከዓ conditional sentence ምዃኑ የርእየና ኣሎ ስለዚ conditional sentence type 3 ከዓ if clause past perfect main clause perfect conditional ንጥቀም ወይ ድማ would plus have plus verb 3 ዝብል ማለት እዩ ጽቡቕ ስለዚ if clause ተይሆናለ past perfect ማለት እዩ ስለዚ main clause ኢና ንጽብቕ main clause ከዓ ፍሉጥ እዩ past perfect conditional ወይ ድማ would plus have plus verb 3 ዝኾነ ኢና እንደሊ ጽቡቕ m would not have got correct b would not have been got እዚኣ would not have been got passive form ያኛ ግን ትሕቶ passive form ዝደልዮ ወይ active form ክንሪአና እሺ ንጽናሐልና እዚኣ ሃማይላሽ c will not have got እዚ ኣየድልየናን ምክንያቱ future perfect ዘሎ d would not I got እዚ ከዓ ሕቶ ኮይኑ present conditional እዩ ኣየድልየና ምስ simple past ዝኸይድ እውን ስለዚ ቢና ኤና خنا compare ነገር passive form ዝድልስ ወይስ active form ዝብል እዩ ማለት if my mother had not gone to the healer አዶይ ናፍቱ መድሓኒት ዝህብ ተዘይትኸይድ ነይራ she blank be better ስለዚ ንሳሲ ታይ ምኾን ኣይ ምኾነት ነይራ ይብለ better ዝሓሽ ወይ ድማ ኣይ መሓሻ ነይሩ ማለት እዩ በሓፂሩ ስለዚ ታይ ዘድልያ እዩ እወ አውዚ ሓደ ጎት ዝብል ቃል ማለት እዩ ከም ዘለዎ ፓሲቭ እዩ ከም ፓሲቭ ኮይኑ ዘገልግል ወይ ድማ ና ፓሲቭ verb ሲ ኣይቅየርን ማለት እዩ ስለዚ be would have been got ዝብል ሲ ኣየድልየና አውዚ እዩ በሓፂሩ would not have got better ተልናሲ ኣይ መሓሻ ነይሩ ማለት እዩ በሓፂሩ ስለዚ a the correct answer እዩ b ግን ፓሲቭ ፎርም ስለዝኾነ ፓሲቭ ፎርም ከዓ got ዝብል ወይ ድማ get ዝብል ዓርሱ ፓሲቭ ስለዝኾነ ና ፓሲቭ መቕያር ኣየድልዮን እዩ ስለዚ the correct answer is a would not have got ዝብል ማለት እዩ 12 the more girls go to school blank women there will be in the workplace ይብል the more girls ዝብል ዘሟር ዝብል ቁልፍ ነገር ተመልከቱ ዘሟር ዝብሉ parallel increase ይባሃሉ ወይ ድማ parallel increase ሓደ ተሕግ ተውስኽ ተሓደ ምስኡ ዝውስኽ ነገር ማለት እዩ ሕዚ the more girls go to school the more women there will be in the workplace ይኸውን ምክንያቱ parallel increase ስለዝኾነ ማለት እዩ she is the most እዚ ያለና superlative እዩ b the money እዚ እውን ያለና possessive እዩ c the more much እዚ እውን the more much ይዝሆን ዘሎ much ስለዝኣተው ኣየለና d the more correct ስለዚ the correct answer is d the more girls go to school the more women there will be in the workplace ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ ናብቲ ቤት ትምህርቲ ተኸይደን ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ ኣብቱ ናይ ስራሕ ቦታ ክህልዋ እየን እዩ ተሓደ ተወስኽ ተሓደ ዝውስኽ parallel increase ይባሃል 13 the radio blank before computers were soft off the radio blank before computers were soft off ቅድሚ ኮምፒውተር
ንሕሳበንሲ ራድዮ ታይ ነይረን እዩ ባሕፂሩ ካብ ኮምፒውተር ሬድዮ ኣቐዲመ መዝሓቀይ ስለዚ ሬድዮ ታይ ነይረን እዩ ኤም was invented ተማሂዘን ቢ has been invented እዚ ከዓ ተማሂዘን ኣለዋ ማለት ፕሬዘንት ታይ ዝበሃል ግን ፓስት ዘለና ስለዚ የልን ቢ ኾነ ይገለ ሲ had been invented እዚ ፓስት ፐርፌክት እዩ ተማሂዙ ነይሩ ማለት እዩ ስለዚ ፓስት ፐርፌክት ያለና ሲምፕል ፓስት ዘለና በርግጽ ዲ had invented እዚ እውን ፓስት ፐርፌክት እዩ አክቲቭ ፎርም ስለዚ the correct answer is was invented ቅድሚ ኮምፒውተር ምሕሳበን ማለት እዩ ሬድዮ ተማሂዘን ነይረን ማለት እዩ ወድማ ተፈጥረን ነይረን ማለት እዩ 14 by 2035 we blank extreme poverty and hunger from our country ይብል by 2035 ፊቸር ምዃኑ ሓዝለይ ምክንያቱ ሕዚ 2026 እዩ ዘሎ ስለዚ by 2035 ዝብል ፊቸር ምዃኑ ማለት እዩ ካልኣይ ከዓ ባይ ትብል ቁልፊ ኸይዲ ሓዝልን ባይ ዝብል ምስ ክልተ ነገራት እያ ትኸይዳ ፊቸር ማለት እዩ ምስ ፊቸር ፐርፌክት እና ፊቸር ፐርፌክት ኮንቲኒየስ ምስ ክልቲኦም እያ ትኸይድ ማለት እዩ ስለዚ ሓዲኦም ንረ ኤታ ይብል will have been eradicated passive forms of future perfect b will have eradicated active forms of future perfect c will be eradicated this simple featuring d would have eradicated እዚ present conditional እዩ ስለዚ d present conditional ስለዝኾነ ኣየድልየናን c will be eradicated simple future passive form ስለዝኾነ ኣየድልየናን b will have eradicated እና a will have been eradicated ዝብሉ ክልቲኦም passive form ዝደልስ active form ዝብል ነቱ ታይ ዝበሃል ንራእዩ ሕዚ ብ2035 ንሕና ኢሉ ዳሽ እዩ ዘሎ extreme poverty ብጣዕሚ ዝለዓለ መጠን ድኽነትና and hunger ጥምየት from our country ካብ ሃገርና እዩ ዘሎ ስለዚ ክንጎሮ ኣለና ማለት እዩ ኤራዲኬትድ ዝብል ከዓ ቃል ተዋሂቡና ኣሎ ኤራዲኬት ማለት ከዓ ምፍሓቅ ምንምሳስ ማለት እዩ ስለዚ ንሕና ኢና ደምሰስ ንኾን ዘለና ስለዚ አክቲቭ ዘድልዮ ማለት እዩ ንሕና ደምሰስ ንኾን ፓሲቭ ተኾይኑ ግን ንሕና ድምሰስ ለና will have be eradicated ተልና we will have be eradicated ተልና ንሕና ንጠፍእ ኣለና ማለት እዩ ድኽነት ከዓ የጥፍአና ኣለና ዓና ማለት እዩ ድማ ሃንገር የጥፍአና ኣለና ማለት ስለዚ ንሕና ኢና ክነጥፍኦ እንደሊ ሓቀ the correct answer is b we will have eradicated extreme poverty and hunger from our country ስለዚ ጥሜትን ድኽነትን ካብ ሃገርና ክንፍሕቆ ኢና ብ2035 ይግበረልና ኣሜን ንብል 15 our departure is only a month away however we haven't got our tickets our departure is only a month away semicolon however we haven't got our tickets ሕዚ እንብገሰሉ መዓልቲ ወርሒ ወይ ድማ ቀሪቡ እዩ ይብለ ይኹን ዳ ኣምበር እቲ ቲኬትና ግን ክሳዕ ኣይተረካውናዮን ዳሽ ይብል ኣይተረካውናዮን ዳሽ ፍሉጥ እዚ ዳሽ ኔጌቲቭ ዝኾነ ታይ ገና ኣይተረካውናዮን እዩ ሓፂሩ ስለዚ ገና ከዓ የት ከም ዝበሃል እንግሊዝኛ ፍሉጥ ስቲል ያለና ቢ ኦልሬዲ ምስ ፖዚቲቭ ዝኸይደ ያለና ሲ ናው ያለና ዲ የት ስለዚ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ዲ የት ዝብል ማለት እዩ ምስ ኔጌቲቭ ዝኸይድ 16 unless you see the criminal blank እቲ ወንጀለኛ እንተ ዘይረኣኻዮ ዳሽ ይብል a will you shoot እዚ ኮሽን እዩ ዘሎ will you shoot after ግን full stop ተዓድ ዘሎ ስለዚ የለን ኮሽን ስለዝኾነ b don't shoot ኣይተእዊ ወይ ድማ ኣይትፀውዕ ማለት c you should shoot ክትእዋ ኣለካ እዚ ኣድቫይስ ንምሃብ ነው እንጥቀመሉ ምኽሪ ንምሃብ ግን እዚ ታይ ኦብሊጋቶሪ እዩ ግዴታዊ እዩ ማለት ወንጀለኛ እንታይ ዝበሃል ምኽሪ ዘይኾነስ ኦብሊጋቶሪ ዘርእየና ዘለ ዲ ጊቭ ሹት እዚ ሹት ቨርብ ናሃሎ ጊቭ ሹት ኣየድልን ስለዚ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ዶንት ሹት ነቲ ወንጀለኛ እንተ ዘይረኣኻዮ ከይትፅውዕ ወይ ድማ ከይትእዊ ማለት እዩ ስለዚ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ዶንት ቢ ሹት ቢ 17 when I looked round the door the baby blank quietly
when I looked around the door the baby blank quietly አስተውዕሎ when I looked ዝብል ረይዎ I looked ዝብል simple past ዘሎ when one time close እዩ ስለዚ simple past ካብ ቅድሚ ሕሳ ኢለኩም ነይረ ምስ መን ወስና ከለኩም ነይረ ምስ past continuous ና past perfect ዝኸይድ ኢለኩም ነይረ ስለዚ ሓዲኦም ንራው A is sleeping ዝብል እዚ present continuous እዩ B slept simple past እዩ C was sleeping correct past continuous D sleep simple present ስለዚ the correct answer is C was sleeping ዝብል ማለት እዩ 18 boys was digging the ground to plant cash crops when her son blank ይብል boys ዝተባሃለ ሰብ ነቲ ግራውንድ ወይ ድማ እቲ መሬት ናኳዓተ ነይሩ እንታይ አትክልቲ ክዘሪ ይብል when her son ወዳ ደግሞ እንታይ እንተሃለወ ይብለናል ዳሽ ይብለናል ስለዚ አውዚ ከዓ ከተስተውዕሉ ዘለኩም was digging the ground ይዝለና ዘላ ስለዚ እስተሆነ ታይኛ past continuous ያሆናኛ ማለት ነው ስለዚ past continuous ከዓ መስመን ይኸዲ ለኩም ነይረ ምስ simple past ይዝኸይድ ማለት ነው ምስ ካሊ አይኸይድ ወይ ድማ parallel increase ሆነ past continuous ምስ past continuous ይኸይድ when ግን well እዩ መብዛሕትኡ ግዜ parallel ታይዝ ባህል ንጥቀመሉ ማለት ነው ስለዚ ምስ simple past ይኸይድ m arrives ይብል እዚ simple present ያለና b will arrive እዚ simple future እዩ c had arrived እዚ past perfect እዩ d arrived correct simple past ስለዚህ the correct answer is D arrived ማለት ነው 19 A haven't you finished tidying your bedroom yet yes ተባሃለ ሰብ ከም ወኪል ተጠቅሙሉ ዘለ ክፍልኺ ምጽራይ ክሳዕ ሕዚ አይ ወዳእ ክንዲኺ ይዝላ ዘሎ B ተባሃለ ሰብ ከዓ no that I ግን ኢሉ ዳሽ by 10 o'clock don't be so patient ب10 ሰዓት አይትቸኩል ዘላ እዚ by 10 o'clock ዝብል ሓደ ቁልፊ ነገር ተመልከቱ by 10 o'clock ዝብል ምስ by ዝብል ምስ future perfect እና future perfect continuous ና እንጥቀመሉ ኢለኩም ነይረ ቅድም ሕዚ ስለዚ ሕዚ A ታይብል I will have finished correct B I have finished እዚ ዝተወደዩ present perfect ያይለና C I finished እዚ past እዩ ግን ናጠይቃ ይዘለ D I had finished ዝውን past perfect ያይለና ስለዚ the correct answer is I will have finished by 10 o'clock don't be so patient 10 ሰዓት ከወደ አትቸኩል ማለት እዩ 20 ማርታ will you call me back later please ማርታ ሳረሰት ዳሓረ ጸኒሕካ ትሉለ ኢልካ በይዛኻ ትሉለ አብየልካ of course ብደንቢ ኢልዋ አይ ብላንክ እዩ ስለዚ ብደንቢ ተይልዋ ታይ ክድውለላ እዩ ማለት እዩ ጽንሕ ኢሉ ማለት እዩ ወይ ዳሓረ ጽብቅ A will call correct B I'm going to call እዚ I'm going to call ዝብል ዕላማ ዝተኾነ ፕላንድ ዝኾነ ማለት ትልም ዝወጾ ነገር እዩ እዚ ግን ብቐጥታ ሓታተስ ሽዑ ብቐጥታ ዝውሃብ መልሲ እዩ immediate response እዩ ወይ ድማ ቀጥተኛ ምላሽ እዩ በይ ዝተተለመ ወይ ዝተሓሰበሉ አይኮነን C will not call ከዓ ኔጌቲቭ እዩ ግን አፍቲ of course ዝብል ብደንቢ ስለዚ ብደንቢ እንድሕልዋ ክድውለላ እምበር አይደውለልክን አይኮነን አይ ኖ ይኸውን ነይሩ ማለት will not call ተኸውን ተዝኸውን ማለት D shall call እዚ ሳጀሽን እንጥቀመሉ ስለዚ the correct answer is A will call I will call you of course I will call you ማለት A is the correct answer 21 Great innovations blank in the fields of computer science and technology in the 20th century ሕዚ great innovations ዓበይቲ ምህዞታት ዳሽ ይብል in the fields of computer science ኣብ ዓውደ ኮምፒውተር ሳይንስ ኣብ ዓውደ ኮምፒውተር ሳይንስ እና ቴክኖሎጂ ማለት እዩ in the 20th century ኣብ 20 ክፍለ ዘመን ስለዚ in the 20th century ዝብል ቁልፊ ነገር ሓዝለ እቲ ቁልፊ in the 20th century ዝብል ማለት እዩ in the 20th century ማለት ዝሓለፈ እዩ ሓቂ ፍሉጥ እዩ ምክንያቱ ሕዚ 21 ክፍለ ዘመን እዩ ዘሎ ይኾነ ድዩ ኦኬ ጽቡቅ ስለዚ ዝሓለፈ ንኾነ ታይና እንደለው ዝማት simple past ይፍሉጥ እዩ ስለዚ great innovations blank in the fields of computer science and technology in the 20th century okay A were made correct B were making እዚ past continuous አይደለና C have been made እዚ present perfect ያለና D had made past perfect ያለና ስለዚህ correct answer is A were made ዓበይቲ ምህዞታት C
ኣብ ዓውዲ ኮምፒተር ሳይንስ እና ቴክኖሎጂ ኣብ 20 ክፍለ ዘመን እንታይ ተሰሪሖም ይዝልና 22 if someone is bleeding we blank gloves to treat them እንድሕር ሓደ ሰብ ዝደሚ ኮይኑ ወይ እናደመ ሃልዩ ይለና ኣሎ we dash ይብልና ንሕና dash gloves to treat them ታይ ጓንትታት ንዕቶም ንምሕካም እዩ ታይ ሓደ ሰብ እናደመ እንድሕና ሃልዩስ ታይ ንሕና ታይ dash ይልስ gloves to treat them ወይ ድማ ጓንትታት ንዕኡ ክንሕክም ወይ ንዕቶም ክንሕክም ይብል ዘለ A would wear B wear C will wear D should wear so the correct answer is D should wear ምክንያቱ if someone is bleeding ሓደ ሰብ ንሕና ይደም ይሃሉ we should wear ታይ gloves ወይ ድማ ክንኣስረለና ይብለና ዘለ በሓፂሩ would wear እዚ ምስ simple past ዝኸይድ B wear simple present C will wear እዚ future እዩ ስለዚህ the correct answer is D should wear ዝብል ማለት እዩ 23 if the time frame were 2025 the millennium development goals blank ሕዚ እክተስዕሎ ዘለኩም if close እና main close if close ተተህለኝ if the time frame were 2025 እዚ simple past ይሆነኛ ሓቂ ስለዚህ the main close ከዓ the millennium development goals ታይ ኮን ዝኽእል present conditional ማለት would plus verb 1 ዝብል ማለት okay a would be achieved correct B much worse እዚ ያለና C more much nicer than እዚ ከዓ comparison ያለና B will be achieved እዚ future continuous future simple future ይባል ስለዚህ the correct answer is A will be achieved ክሳካዕ ነይርዎ ማለት እዩ 24 your teacher how is your brother now ለመርካ حوكا خمنيا سخخ خمنت لنا you he is blank today حوكا خمنيا حزيت لك سخخاتها تلو you he is blank today A much bad بتاع حماق B worse قديدو C more worse بتاع قديدو D much more worse بتاع بزح مقديدو so the correct answer is B worse good يقدر لمات he is worse today زبيد معناته ሓደ ከዓ እዚ more worse كن لا نخل مهناتو worse one side value خاو ከዓ ናይ worse ዝመጽ እዩ so the correct answer is B worse 25 the new sofa is blank the old one the new sofa is blank the old one okay A much nicer than much nicer than B the most nice than C much more nicer than D more nicer than D more nicer than more إلا nicer አይንጥቀምን ስለዚህ D ከሆነ አይከል nicer ነዓሉ comparative degree ስለዚህ more ምስ ብዙሕ ሳይለበል ዝኸይድ በር ምስ nicer ዝብል አይኸይድን D ከሆነ አይከልን C much more nicer than እዚውን ከም ተመሳሳሊ ዘላ ይልየና B the most nice than እዚ ምስ superlative most ዝብል A much nicer than correct ስለዚህ the correct answer is A much nicer than ዝብል ማለት እዩ 26 the older you get blank it becomes to find a job the older አስተውሉ አንተ ቅድሚ ዝተወሰነ ሕተ ዘሞር ገረል ግላ ግዛም ዛዕ ዝደረና አውዝ ኻ the older እዚውን parallel increase comparison ይባል ሓደ ተወስኽ ተለ ሓደ ዝወስኽ ማለት እዩ ስለዚህ the older you get እዚ ዘግዛዕ ዘሎ comparative degree አንደሊ እዩ okay A the most difficult زي يكون مهناتو superlative ننطقمالو B the more difficult correct C the difficult زي positive يعني يلين D the more difficult than إذا خا parallel increase يكون comparative degree than ننطقمالو من parallel increase أي ننطقمالو says the correct answer is B the more difficult it becomes to find a job بزعل خا أطرسي سرح نمركب بتعمي أشجرنا خوني خيري زبزله 27 I wish I blank entrance examination because I was the only remain in our village I wish ዝብል ቁልፍ ነገር ተመልክቱ አንተ ምስ present conditional ምስ simple past እና past perfect ዝኸይድ ለኩም ነይረ I wish ዝብል ሰለስተ መንገድታት እዮም ዘለው
ኣብዚ ከዓ ሓደ ዝተኾነ ነገር ኣሎ because ኢሉ I was the only remain in our village I was the only remain ዝለና ዘሎ simple past ንሓቀይ ስለዚ ብዛዕባ simple past የዋጋዕ ዘለ ማለት እዩ ብዛዕባ simple past ክንጻጸት ወይ ድማ ክንናሳሕት ኮይና ከዓ past perfect ንጥቀም ኢልኩም ነይረ ኦኬ ሕዚ past perfect ከም ዘሎ ርግጸኛ ኮይና ጽቡቕ A were past simple past የለና B was past እዙን simple past የለና C had passed correct D past እዚ simple present የለና ስለዚህ the correct answer is C had passed ዝብል ማለት እዩ 28 I have two brothers ክልተ ኣሕዋት ኣለውኒ dash work is in the ministers of education ስራሕ ኣብ ministers of ወይ ድማ ኣብ ትምህርቲ ሚኒስተር ማለት እዩ ስለዚ ኤም whose ማለት possessive ወይ ድማ ዋንነት ንጥቀመሉ ቢ whom እዚ ከዓ ንመን ዝብል ማለት እዩ objective case relative pronoun እዩ ሲ who subjective ነው objective case ንጥቀመልና ዝብል relative pronoun እዩ ዲ which እዚ subjective case ኮይኑ ንነገራትና ንእንስሳት ንጥቀመሉ ወይ ድማ ንቾይስ ከዓ ንኩሎም ማለት እዩ ንጥቀመሉ ስለዚ ኣብዚ ከዓ ተዘድልዮ እዩ ኣብዚ ሓንቲ ክትርድዋ ዘለኩም ወርክ ትብል ሲ verb ዲያኛ ሲ ስም ዝብል ሓንቲ ቁልፍ ነገር ክትፈጥዋ ዘለኩም ማለት እዩ ሕዚ ወርክ ስራሕ ተትኸውን ወይ ድማ ስም ተትኸውን ብግስ ተትኸውን ሁ ንጥቀም ነርና ብራዘርስ ሁ ወርክ ክንብል ነርና ግን ኢዝ ስለዘሎ after ቆጽል ዘላ ኣውዝላል verb ወርክ ታይም ሆና እዚ ነገርና አለ ስራሕ ሲ ከምስም ኮይና ተገልግል ምህላዋ እዩ ስለዚህ ታይለና ማለት ያውዝ ሕዚ possessive ወይ ድማ ዋንነት ማለት እዩ ዋንነት ከዓ am whose ዝብል ማለት እዩ I have two brothers ክልተ ኣሕዋት ኣለውኒ whose work is in the ministers of education ስርሖም ድማ ኣብ ትምህርቲ ሚኒስተር ዝኾኑ ማለት ሕዚ whose work ስርሖም ማለት እዩ the correct answer is a whose ዝብል ማለት 29 by next year this time ኣውዙን ኣስተውዕሉ by next year by ዝብል ቀድሚ ሕዚ ነግረኩም ነይረ ንቐጻሊ ምዃኑ ከዓ next year ይብለና ኣሎ this time ይብለና ኣሎ I blank አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ አነ ዳሽ አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ይለና ኣሎ ጽቡቕ am am joined እዚ simple present እዩ ወይ ድማ simple present እዩ አየለና be join እዙን simple present እዩ አየለና C will have joined correct future perfect D will be joining እዚ future continuous አያለና ስለዚህ ታባይ ትል ቁልፊ ነገር ተመልከቱ አይለኩም ነረ ስለዚህ correct answer is C will have be joined ዝብል ማለት 30 I found this problem a bit blank the rest of the villages I found this problem I found this problem a bit blank the rest of the challenges M tower than B the toe C the towest D more toe ሕዚ I found this problem a bit blank the rest of the villages ታያሪና ለማለት ነው comparison ማለት ስለዚ A tower than correct B the toe እዚ compare አይገብርን C the towest እዚ superlative D more toe ዝውን ሞር ኢልካተው ምክንያቱ ሞር እናተው ተወር ይኾን ነይሮም ሞር የለም ምክንያቱ ሓደ ሳይለበል ስለዝኾነ ማለት እዩ ስለዚህ correct answer is a tower than ዝብል ማለት እዩ 31 neither the students nor the teacher አይቲ መምህር አይተም ተማሃሩ ክልቲኦም ማለት እዩ አይቲ መምህር አይተም ተማሃሩ dash responsible for the last bag ሓላፍነት ታይ for the lost bag ንዝጠፈ ሳንጣይ ዝምስል ዘሎ ስለዚ M is B has C where D are okay ኣብዚ ክትሕዝ ላይ ዘለኩም subject verb agreement ዝበሃል ሩል እዩ subject verb agreement እቲ subject C ምስቲ ዝስማዓምዓሉ verb C አየና እዩ ዝብል ሕዚ ኣብዚ neither the student nor the teacher ዝብል ማለት እዩ neither nor ዝብል ቃል C ኣብ subject verb agreement ዘለዎ ሕጊ C ካመ እዩ እቲ ሕጊ እዚ ሽንደዳት ኣለኩም ምናልባት ብግልጽ ተዝተረዲኩም ማለት እዩ እቲ subject C እቲ verb C ምስቱ ቀረው ዘለ subject ይስማዕማዕ እዩ ትሕጊ ማለት እዩ ምስ neither እና nor either እና either or ዝብሉ both and either or እና neither nor ዝብሉ ማለት እዩ ስለዚህ the teacher singular ስለዝኾነ
ሲንጉላር ቨርብ የድልየና ማለት እዩ ኦኬ ዲ አርዩ አየድልየናን ሲ ዌርዩ አየድልየናን ምክንያቱ ብዙሕ እዮም ዘመልክቱ ዲ ሃዝ ኤ ኢዝ ሃዝ እና ኢዝ ኮምፓየር ጎሩ ኣብዚ ታይ ዓይነት ቨርብ ዘድልየና እዩ ሪስፖንሲብል አድጀክቲቭ ሓቀ ኦኬ ጽቡቅ ስለዚ ሃዝ ይኾነስ ኢዝ ዘድልየና ማለት እዩ ስለዚ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ኤ 32 the rarely comes to sorry 32 she rarely comes to visit her parents during vacation blank question mark she rarely comes to visit her parents during vacation comma blank question mark A does she B did she C is she D didn't she okay ጽቡቅ ኣብዚ ከዓ ተኣያሪና ዘለ question tag ዘርእየና ዘለ question tag ማለት ከዓ ሓደ ስቴትመንት ሲ ኣብ መጨረሽቱ ንእሽተይ ሕቶ ክጥቀም ተለ ማለት እዩ ሓቂ ጽቡቅ ናይ question tag ሕግኻ ሓደ question tag ፖዚቲቭ ተነይሩ ኔጌቲቭ question tag የድልዮ ኔጌቲቭ ተነይሩ ከዓ ፖዚቲቭ question tag የድልዮ ማለት እዩ ኦኬ ስለዚ እቲ ሰንተንስ እዚ ከዓ she rarely comes to visit her parents during vacation rarely comes ዝብል ታዩ ፕሬዘንት ይኛ ሓቂ ሲምፕል ፕሬዘንት ይዘለ ስለዚ ዳዚ ዘድልዮ ፍሉጥ እዩ ኣዝያ ሓንቲ ቁልፊ ሬርሊ ትብል ቁልፊ ነገር ከዓ ተመልከቱ ሬርሊ ንዓሱ ኔጌቲቭ ስለ ዝኾነ ስለዚ ዓይነት ታይ ዝበሃል ዘድልዮ ወላው ዝኽትሪ ያህላ ፖዚቲቭ ደይመስል ግን ሬርሊ ማለት እዩ ኔጌቲቭ ኣድቨርስ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ኔጌቲቭ ገብሮ ሕዚ ታይ ዓይነት ታግና እንደሊ ፖዚቲቭ ታግ ማለት እዩ ጽቡቕ ኤ ዳዝ ሺ ኮሬክት ቢ ዲድ ሺ እዚ ፓስት ያያለና ምክንያቱ እዚ ሲምፕል ፕሬዘንት ይዘለ ሲ ኢዝ ሺ እዚ እውን ኣየለና ምክንያቱ እዚ ምስ ኮንቲኒየስ ታግ ዝፈጥረና ዲ ዲድንት ሺ እዚ እውን ፓስት ዩ ኔጌቲቭ ዩ ኣየለና ስለዚ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ዳዝ ሺ ማለት እዩ 33 an ultrasound is a machine blank uses sound waves to identify medical problems ይብል ሕዚ an ultrasound is a machine ሓደ ultrasound ማለት ወይ ድማ ድምፂ መጉልሂ ማሽን ኮይኑ ዳሽ ይብል uses sound waves ታይ ማዕበል ድምፂ ይጥቀም to identify medical problems ናይ ሕክምና ጸገማት ሲ ንምፍላይ ይብለና ኣሎ ስለዚ ኣብቲ ክፍት ዝኣቱ ቃልሲ ኣየና ይብለና ኣሎ ኤም where B whose C which D that okay where for place you for instrument አይኮነን እስኩም ደ B whose is ዘለ እዚ for possessive ወይ ድማ ንዋነትና እንጥቀመሉ አውዚ የዲና ጽቡቅ ደ C which for things and animals ጽቡቅ D that እዚኦም ይስማዕሙ ኦኬ ኣብዚያ ሓንቲ ቁልፍ መስኻ ናይ which እና that መፍለይ ተሓዝለ ኮማ እንጥቀመለን ሓቂ ዲፋይናይት pronoun እና ዲፋይናይት ሪሌቲቭ pronoun እና ኢንዲፋይናይት ሪሌቲቭ pronoun ዝብል ሕጊ ኣሎ ስለዚ እዚ ኮማ ስለተጠቀመ ዲፋይናይት pronoun ሪሌቲቭ pronoun ስለዝኾነ ታይ ክወስድ ዝኽእል which ማለት እዩ ዛት ግን ምስ ኮማ ኣይኸደን ማለት እዩ ዛት ኸው ተነይሩ ኮማ ተዘይህልዎ ነይሩ ማለት እዩ ስለዚ ኮሬክት አንሰር ሲ which ዝብል ማለት እዩ 34 I think my father blank in this college since 2000 ዝብል ሓደ ቁልፊ ነገር ተመልከቱ since 2000 since ዝብል ምስ መን ይኸይድ ምስ present perfect እና present perfect continuous ይዝኸይድ since ዝብል ቃል ማለት እዩ ሕስኩም ደ ጽቡቕ ኦኬ ሕዚ ኤም teaches እዚ የለና ምክንያቱ simple present ዘለ B is teaching እዚ እውን present continuous ዘለ የለና C has been teaching correct D has taught እዚ እውን correct ኦኬ ኣብ ክልቲአን ዘሎ ኣፈላላይ ከዓ ንርኢ ተሓልዩ ማለት እዩ እሺ I think my father blank in this college since 2000 ሕዚ ታይ ዘለና ዘለ since 2000 ካብ 2000 ጀሚሩ ማለት እዩ ኣብ ኮሌጅ ሲ የምህረሎ እዩ ሕዚ ኣይቋረፀን ሕጂ እውን የምህረሎ ማለት እዩ ኸው ዲ ከዓ ሓስቶት ዝብል ማለት እዩ ኣብ ኮምፕሌሽን ትኩረት ዝገብር ወይ ድማ ኣብ ዝተወዳ ሓደ ነገር ናተሰርሐ መፅኡ ሕዚ ከዓ ዝተጠናቐ እንድሕ ኮይኑ ሓስቶት ንብል ሓደ ነገር ናተሰርሐ መፅኡ ሕዚ እውን ይስራሕ ለናሊ ከዓ has been teaching ንብል ማለት እዩ ናብ ምህሮ ፀኒሑ ሕዚ እውን ይምህር ንሕናሊ ማለት እዩ has been teaching ንብል ማለት ስለዚ the correct answer is C has been teaching ዝብል ማለት እዩ 35 my house blank into last night for the second time استوعب last night ዝብል last night ትቁልፊ ነገር ሓስቡ last night ዝብል ታይ ዘመልክተና simple past መሆን ዘመልክተና ሓቂ ስለዚህ ዓይነት verb እንደሊ ቦቲ simple past ዝኾነ okay ጽቡቕ A broke okay B is broken
እዚ የለን በርግጽ is broken ስለሆነ አየለና C was broken እሺ D has been broken እዚ present perfect የለና ስለዚህ was broken እና broke እዚ broke active was broken ካ passive ሁለቱም ግን simple past ዮም ሓቀይ እሺ compare word ታይ ዘልዮ ያው simple present sorry active form this passive form ዘልዮ ወይ በactive this passive ይኸውን my house blank into last night for the second time ሕዚ house ክሰብር ይዝኽልስ ክሰበር ይዝኽል በሓፂር መልሲ ማለት house ሓቂ ክሰበር ይዝኽል እንደ ክሰበር አይከልን ብሁናታ ይንቀሳቀስ non living thing ሓቂ ስለዚ was broken ዝብል ይኾን ዘሎ ብሮክ ግን እቲ ገዛ ይሰብር ለማለት ይባዓሉ ንኻሊ ይሰብር ለማለት ስለዚ ገዛ ባዓል ንኻሊ ክሰብር ስለዘይኽእል ወይ ክሰበር ይዝኽል እምበር ክሰብር ስለዘይኽእል ታይኹም ተአንሰር ማለት እዩ C was broken ዝብል ማለት my house was broken into last night for the second time ንኻልኣይ ግዜ ሲ ገዛይ ኣብ ዝሓለፈ ለይቲ ተሰይሩ ማለት እዩ section 2 እዚ ከዓ ካልኣይ section እዩ vocabulary 36 up to 45 ካብ 36 ክሳብ 45 ዝሕዚ ጽቡቕ እዚ vocabulary እዚ ዝስማዕምዑ ንዑ ነቱ ክፍት ቦታ ኣትዩ ክስማዕምዐልና ትክክለኛ ሚንግ ዘለዎ ትርጉም ክህበና ዝኽእል ቃል ምምራጽ ማለት እዩ እሺ 36 hoping to blank the dispute negotiators proposed a compromise that they felt would be blank to both oppositions party and government ይብል hoping to ንዳሽ ብምምናይ the dispute እቶም ተጻላእቲ ሓይሊ negotiators proposed a compromise እቶም negotiator ማኻ ንዕቶም ዘስማዕምዑ ሲ ታይብ ሓደ መስማዕምዒ ፕሮፖዝ ገይሮም ወይ ድማ ሓሳብ ኣቕርቦም ሎም that they felt would be ነቶም እንታይ ዝበሃል ዝስምዖም ከዓ ዳሽ ይብል ሞ to both oppositions ንኽልቲኦም ተጻረርቲ ፓርቲ and government ነቱ ፓርቲና ነቱ መንግስቲ ይብሉ ዘሎ ኦኬ ሕዚ ኣብዚ ክስማዕምዐና ዝኽእል ቃል ማለት A end useful B end divisive C modernize fruitful D resolve acceptable ኦኬ ኣብዚ ሕዚ ዝቐረበት ነዚኣ ትስማዕምዓ ዝስምዑ ቃላት ሲ ኣየኖም እዮም end useful ንምውዳእና ጠቃሚ ማለት ሓቂ እዚ ስለዚ ሞር end እና divisive end እና خፋሊ እዚ ከዓ ምኽፋል ክስማዕምዕዎም እዩ እዚኣ ይመፀልና ብርግጥ modernize fruitful እዚኣ modernize ከዓ ንምትጣንና fruitful ከዓ ምፍራይ ማለት እዩ ማለት ምዝያት መጽር resolve acceptable ምፍታሕና ተቀባልነት ምርካብ እዚኣ ሞር ኮሬክት ዝኾነት ማለት እዩ resolve ነቱ ጸገም ምፍታሕ ነቶም ተጻረርቲ ፈቲሕኻና acceptable ቅቡልነት ምርካብ እዩ ስለዚ ኮሬክት አንሰር D resolve and acceptable ዝብል ማለት እዩ 37 conditions in the main blank so the main workers refused to return to their jobs until the dangers were blank conditions in the main ማለት main ማለት እንዳ ማዕድን ቦታ ማለት እዩ blank ይብል so the main workers እቶም ናይቲ ማዕድን ሰራሕቲ refused to return to their jobs ናብ ስርሖም ከይምለሱ ሲ ኣውዮም ይብል ዘሎ until the dangers ክሳዕቲ ሓገ እስቲ እቲ ሓደጋ ዳሽ ይብል ዘሎ ስለዚ ታይ ነይሩ ማለት እዩ እቲ ሓደጋ ዝኾነ ዘይልሙድ ሓደጋ ነይሩ ማለት እዩ ኦኬ good A deteriorated eliminated አስጋኢ ምጥፋእ ማለት እዩ reprobable ኩላትድ C hazardous eliminated D illegal enhanced እዚ illegal enhanced አይመስል ርግጽ ስለዚ the correct answer is hazardous eliminated ዝብል ማለት ብጣዕሚ አስጋእና eliminated ወይ ድማ ምጥፋእ ማለት መጥረሻ the condition in the main hazardous so the main workers refused to return to their jobs until the dangers were eliminated so the correct answer is C 38 I am planning to blank my vocabulary books after class and test myself I am planning to blank my vocabulary book after class and test myself A get over B get on with C go through D cloud አውዝ ክስማዕምዕ ዝኽእል ቃል እዩ በቃ ክነወስን ዝኽእል the correct answer is C go through ዝብል ማለት 39 we do not blank hope we will make it nice dash ኣይንጽበይን we will make it nice ጽቡቕ ክንገብሮ ኢና እዩ ስለዚ A lose
B lost C lost D lost ስለዚ D lost ክሳራ ማለት እዩ እዚ ቨርብ እውን ኣይኮነን ኣየድልየናን C lost እዚ ከዓ ፓርቲሲፕል እዩ ኣየድልየናን B lost ኮሬክት A lose ዝብል ብሚንጉ ኣይስማዕምዕን ስለዚ ኮሬክት ኣንሰር ኢዝ B lost ማለት እዩ 40 people destroy forest for agriculture this blank leads to global warming ሰባት ንዘራእቲ ኢሎም ታዮም ደኒ የብርሱ እዮም ይብል ዘላ this blank leads to global warming እዚ ዳሽ ናብ ዓለም ለኸዋዒ የምርሕ እዩ ስለዚ A destructive B destruction C destructible D awareness ኣብዚ this ዝብል ቁልፍ ነገር ተመልከቱ this ዝብል ምስ መን ዝኸይድ this ምስ ናውን ዝኸይድ ሓቂ ስለዚ ኣብዚ ናውን ዝኾነ ራይ destructive adjective ኣይኸውን B distraction ናውን correct C destructible እዚ እውን adjective ኣየድልን D awareness እዚ ከዓ ካሊእ እዩ ካሊእ ሚኒንግ እዩ ዘለዎ awareness ማለት ንቃት ህሊና እዩ ዝገልጽ ሓቂ ስለዚ ናውዚ ዘምጽእ ተኣምር የወሉን እዩ ስለዚ correct answer is B distraction ዝብል ማለት እዩ 41 Eldon's research work has obtained blank from many scholars both inside and outside the country ናይ ኤልደን ናይ ምርምር ስራሕ ዳሽ ረኺቡ ኢለና ኣሎ from many scholars ካብ ብዙሓት ሊቃውንቲ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ኮነ ኣብ ወፃኢ ሃገር ይብል ሕዚ እንታይ ረኺቡ እዩ ዳሽ ረኺቡ ኢለና ኣሎ A recognition ኣፍልጦ B dominant ፀብለልታ C entertainment መዘናግዒ D awareness እዚ ከዓ awareness ኣፍልጦ ማለት እዩ ግን ንንቕሓት ህሊና እዩ ዝገልጽ ንከምዚ ዓይነት ኣፍልጦ ሰብ ንኽፈልጠልካ ዘይኮነስ ብዛዕባ ናይ ኣእምሮ ዘለ ንቕሓት ህሊና እዩ ዝፈልጥ ወይ ድማ ኣፍልጦ እዩ ኣትኩር awareness ዝብል ትርጉም ዘለዎ ስለዚ ምስ ነውዝኛ ኣይኸድን ብርግጽ C entertainment መዘናግዒ ኣይኮነን B dominant ፀብለልታ ስለዚ correct answer is A recognition ካብ ውሽጢ ዓድን ወፃእን ምሁራት ሲ ኣፍልጦ ረኺቡ ናይ ኤደን ሪሰርች እዩ ዝብለና ዘሎ ስለዚ correct answer is A recognition 42 those dice there is a sharp blank ኣብዚ ሎሚ እዋን there is a sharp በሊሕ ዝኾነ ዳሽ ይብለና ኣሎ in the cost of living all over the world ኣብ ምኽባር ናብራ ኣብ መላእ ዓለም ኢልና ኣሎ እሺ A raise B raise C raise D raise rise ስለዚ ኣብዚ ክስማዕምዑ ዝኽእል ቃል ነዚ ዝኸይድ ሲ ኣየና እዩ a sharp raise ምልዓል ማለት እዩ ሓቂ raise ዝብል ዘሎ እዚ ሩዝ እዩ ምክንያቱ መደናገር ኣምፅኦ እምበር ምንም ትርጉም የብሉን ስሚ ሓቂ ኣብዚ የድልን ማለት ምርግጽ ሬይዝ እዚ ዓልዓሊ ማለት ሓቂ ኣሬይዝ እውን እዚ ዓልዓሊ ማለት ስለዚ ዘሞር ኮመን ዝቀረበ ነዚ ግን ዲ እዩ ሬይዝ ዝብል ራይዝ ዝብል ማለት 43 students are supposed to blank their school rules and regulations ተምሃሮ እንታይ ክገብረሎም ኢለና supposed ክምከረሎም to dash their school rules and regulations ናይ ቤት ትምህርቶም ሕገ ደንቢ እዩ obey obeyed obliged oblige that's the correct answer is obey ዝሉ ከምእዘዝ ዘለዎም እዩ ዝለና ዘሎ 44 my sister stayed behind to blank our aligning grandmother ማለት ከዓ ሕሙምቲ እናሓጎ ማለት እዩ ስለዚ my sister stayed behind to blank A take after B come after C run after D look after ስለዚ حلوة ودمان خطري أصاني حصل زول قال سمعمو دي look after زول يسمعمو زي D 45 Newton was a great English scientist Newton na English great scientist نيرو ودما عاوي scientist نيرو شي he blank the law of gravitation نسو داش حقي سحب مريت يزلنا زل حقي سحب مريت تاجرو M invented ميزو B created ፈጢሩ C discovered ረኺቡ D delivered خفيلو ስለዚህ delivered መኽፈል ኣይኸውንን D discovered correct B created ኣይሆን invented ኣይሆን ኣብዚ ሓደ ክትፈልጦም ዘለኩም ናይ discovered እና invented ኣፈላላይ ማለት እዩ discovered ማለት ዝኾነ ይኹን ነገር ሓድሽ ንመጀመርያ ግዜ ክትረክብና ኣለኻ ግን ዘይስራሕ ቀየስኻ ማለት ፈጣሪ ዝፈጠሮ ኮይኑ ንመጀመርያ ግን ስኻ ክትፈልጥና ኣለኻ ስኻ ክትረኾና ኣለኻ discovered ንብሎ invented ግን ሓድሽ ነገር ባዕልኻ ትፈጥርና ኣለኻ ማለት ንኣብነት ኮምፒውተር ሰሪሕካ ክትቀርና ኣለኻ ንመጀመርያ ግዜ እዚ invented ይበሃል ወይ ኣውሮፕላን ሰሪሕካ ክትቀርና ኣለኻ invented ይበሃል ሕዚ ሓምኒ ሕጊ ተፈጥሮ ዝኾነ gravitational force ግን ቀደም ሒዞም ነይሮም ግን ሰብ ስለዘይፈልጦም ንመጀመርያ ግዜ ክትፈልጦም እንተለኻ እንታይ ይበሃል discovered ይበሃል ማለት ስለዚ correct answer is C discovered ዝብል ማለት እዩ
B subsections እዚ ከዓ ዝስማዕምዑ ቃላት ወይ ድማ ዝመሳሰለ ቃል ምትካ እዩ ማለት እዩ 46 up to 55 ካብ 46 ክሳብ 55 directions questions 46 up to 55 each has one underlined word or phrase choose the one word or phrase that keeps the meaning of the underlined word or phrases ይብል ነቲ ዝተሰምረሉ ቃል ዝስማዕምዕ ቃል ምረፁ ይለናል ጽቡቕ 46 I got some money from the insurance company ዝተወሰነ ገንዘብ ካብቲ ኢንሹራንስ ካምፓኒ ረኺበ እሺ but nothing could make up for losing my wedding ring ኣብዚኣ ታስተምረላ ቃል make up for ዝብል ማለት እዩ ስለዚ ግን ምንም እንታይ እዩ ዳሽ make up for ማ ወይ ድማ ኣመሓሸለይ ክሕሰነ ዝኽእል ነገር ኣይረኸብኩን እያ ትብል ዘላ ስለዚ A compensate B assure C reimburse D return ስለዚ the correct answer is compensate ምክሓስ ማለት እዩ compensate 47 all what you have said is nice ኩሉ ዝበልካዮ ጽቡቕ እዩ it is really ብርግጽ ንሱ ታዩ priceless for our success ንዓወትና priceless እዩ I agree እስማዕማዕ እየ ስለዚ ተሰምረሉ ቃል priceless እዩ priceless ግን ኣብዚኣ ክትሕስዋ ዘለኩም price ማለት ዋጋ ማለት እዩ ሓቀይ less ትኾን ተለኻ ኔጌቲቭ ኮይኑ ከይመስለኩም እዚ ካሊእ ቃል እዩ priceless ማለት ብጣዕሚ ክባር ማለት እዩ ብጣዕሚ ልዑል ማለት እዩ ስለዚ A incredible ከመን ዘይኽእል B unimportant ምንም ጥቕሚ ዘይብሉ C worthless ዘይረብሕ D invaluable ኣብዚኣ እውን ሓዝለይ valuable ማለት እንታይ እዩ ረብሓ ዘለዎ ጠቃሚ ማለት ሓቀ invaluable እንትኾን ተለኻ ኔጌቲቭ ከይመስለኩም ኮዳስ ካሊእ እዩ ብጣዕሚ ጠቃሚ ብጣዕሚ ክባር ማለት እዩ ስለዚ the correct answer is D invaluable priceless invaluable ማለት እዩ 48 he told his students a tale about his mother being at this door last week ተሰምረሉ ቃል at this door ኣብ ኣፍ ሞት ማለት እዩ at this door ማለት ኣብ ኣፍ ሞት ስለዚ ኣብ ኣፍ ሞት ማለት እንታይ ንህትሞት ንእሽተይ ቀረተኛ ማለት እዩ ሓሚማሲ ንህትሞት ንእሽተይ ቀረተኛ ማለት እሺ A very ill ብጣዕሚ ሓሚማኛ ማለት እሺ ጽቡቕ B seriously injured ብኽፉእ ተጎዲኣ C at funeral ኣብ ስነ ስርዓት ቀብሪ D mourning ኣብ ሓዘን ስለዚ the correct answer is very ill ኣብ ኣፍ ሞት ንሕ ኮይና ብጣዕሚ ሓሚማ ማለት እዩ ብርግጽ 49 I do not get on with my new neighbor he plays loud music always ይብል get on with ዝብል ዝተሰምረሉ ቃል እዩ I do not get on with my new neighbor ምስ እተሓድሽ ጎረቤተይሲ ኣይስማዕምዕን እዩ ዝብል ዘሎ he plays loud music ብጣዕሚ ብዙሕ ድምፂ ዘለዎም ሙዚቃ እዩ ኩሉ ግዜ ዝጫወት ይለና ስለዚ ሙዚቃ ብዙሕ ስለ ዝጫወት ኣይስማዕምን ይለና ዝተሰምረሉ ቃል ከዓ get on with ዝብል ማለት ስለዚ got on with ማለት ኣይስማዕምን ማለት ሓቀ ስለዚ ንዕዝማ ሰበስ ቃል ኣየና እዩ live together ሓቢርና ንነብር ኣይከውንን be dislike ንጸላእ ወይ ድማ ትኽክል እዚ ኣይስማዕምን ማለት ንጸላእ ማለት እዩ C go out with ብሓደ ንኸይድ D invite ንተዓዳደም ስለዚ the correct answer is B dislike 50 the school postponed the exam time for 1 week እቲ ቤት ትምህርቲ ነቱ ናይ ፈተና ግዜ ሲ ንሓደ ሰሙን postpone ገይርዎ ድማ ነውሕዎ ማለት እዩ ብሓፂሩ ስለዚ postpone ዝተሰምረሉ ቃል ምዕዝ ማሰለ ከዓ put out B put through C put off D cut off ስለዚ the correct answer is C put off ማለት እዩ ምርዛም ማለት እዩ ወይ ድማ ምንዋሕ ማለት እዩ 51 the launching of health care service is a milestone in the history of the ቀበሌ ዝተሰምረሉ ቃል milestone ዝብል ማለት እዩ the launching of health care service is a milestone in the history of ቀበሌ እዚ ኣብታ ቀበሌ ወይ ድማ ታሪኽ ናይታ ቀበሌ ወይ ድማ ናይታ ጣብያ እቲ ክንክን ጥዕና ግልጋሎት ሲ ማይልስቶን እዩ ዝለና ዘሎ ወይ ድማ መሰረት እዩ ዝለና ዘሎ A expansion መስፋሕፋሕ B beginning ምጅማር C an important event ሓደ ጠቃሚ ነገር D planning ትልሚ ስለዚ the correct answer is an important event ወይ ድማ ፕላን ወይ ድማ ንድፊ ጠቃሚ ክስተት እዩ ዝለና ዘሎ ስለዚ the correct answer is C 52 I do not enjoy watching sport apart from football
I do not enjoy watching sport apart from football. ስፖርቲ ምርኣይሲ ደስ ኣይብለንን ካብ ኩዕሶ ወፃኢ ዝድና ዘሎ ካብ ኩዕሶ ወፃኢ እዚ ዝተሰምረሉ ቃል apart from ማለት ከዓ እንታይ ማለት እዩ A except B including C even D in time. So the correct answer is A except from football ማለት 53 you came a little early for the appointment. ንስኻ ይስተቀደም ኢልካ ካብቲ ቆፀሮ መፂኻ ይብለና ኣሎ ስለዚህ ዝተሰምረሉ ቃል a little early ስለዚህ a little early ማለት ይስተቀደም ኢልካ ማለት ሓቀ M at time ማለት እዩ B in time ማለት እዩ C on time ማለት እዩ D exactly ማለት D exactly ማለት ተሻዓዋን ማለት on time ውን አፍታሻዓዋን ማለት exactly ማለት the same ምስ D B in time ሆና ይስተቀደም ኢልካ ማለት እዩ at time ዝም ተመሳሳሊ ስለዚህ correct answer is B in time ዝብል ማለት እዩ 54 China looks like Japan but actually the two languages dissimilar. China ንጃፓናውያን ይመስሉ ቻይናውያን ንጃፓናውያን ይመስሉ but actually ነገር ግን ብርግጽ እቶም ክልተ ቋንቋታት ታዮም ዲሲሚላር እዮም ወይ ድማ ዝተፈላለዩ እዮም ማለት እዩ ሲሚላር ሓቂ ተመሳሳሊ ማለት እዩ ዲሲሚላር ከዓ ኔጌቲቭ ዝተፈላለዩ እዮም ይለናል እዚ ዝተሰምረሉ ቃል ከዓ ዲሲሚላር እዩ ኤ ሪሌትድ ማለት እዩ ተዛመዱ አይኮነን ቢ ዲፊካልት ማለት እዩ አስቸጋሪ ማለት እዩ አይኮነን ሲ ዲፈረንት ኮሬክት ዝተፈላለዩ ዲ ዲስትራክቲንግ አናዊ ስለዚህ ነው ይመልከት ስለዚህ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ሲ ዲፈረንት 55 we are so regretful ተሰምረሉ ቃል regretful ዝብል ማለት እዩ that we do not take necessary measures to stop the tyranny that went on in presence of this country. No doubt we would be held responsible. We will be held responsible. ስለዚህ regretful ዝብል ተሰምረሉ ቃል እዩ regretful ዝስማዕ ቃል ሲ አየና እዩ M remorseful B shameful C careful D disgraceful ጸጋ ዘይብሉ ምሕረት ዘይብሉ ማለት እዩ አይሆንን cheerful ሕጉስ ማለት እዩ shameful ምሕፈሪ ማለት እዩ አይመጽን remorseful ይቅርታ ዝሕትት ወይ ድማ መጣዓሲ ማለት እዩ ስለዚህ correct answer is remorseful ዝብል ማለት እዩ section 3 communicative activities እዚ ብዛዕባ communication ብሰባት ከመይ ገርና ኢና ኮሙኒኬት ንገብር ወይ ድማ ከመይ ገርና ኢና ንረዳዳእ ዝብል እዩ 56 7 ዘሎ ሕትታት ከዓ የጠቃልል ማለት እዩ ኦኬ 56 ኤ የስተባሃለ ሰብ ዳሽ እዩ you swim very well ንስኻ ብደንቢ ትሕምስ ይልወኝ ቢስተባሃለ ሰብ ከዓ thank you did you to ያቀኒለይ ትኽእል ዲኻ ስኻኸ ኢልዎ ወይ ድማ ስኻውን ትኽእል ዶ ኢልዎ ሕዚ መጀመርያ ስታያትዩ አፍታዳሽ ሲታይ ኢሉ ጀሚርዎ ይዝለና ዘላጋ ሓፂሩ ኤ ጉድ ሞርኒንግ ኢልዎ ጉድ ሞርኒንግ ከይልካ ጉድ ሞርኒንግ ካትምሰሉ ብሓቂ ምክንያቱ ዝተሓተትከ ክትምልስ ኣብዚ ኣብ ኮሙኒኬሽን ሓደ ቁልፍ ክትሕዙ ዘለኩም ዝተሓተትከ ኣመልሲ ሰንበይ ዘይተሓተትከ መልሲ ኣየድልን እዩ ደንገርገር መበል እዮም ዛእተዎ ዘሎ እንዲ ካሊእ ምንም ትርጉም የብሉን ቢ ኮንግራቹሌሽን እንኳዕ ደስ ዝበለካ ተልካ ተኣኽትሎ ቴንኪ ይበሃል ብደገፀዎ እዚኣ ኮሬክት እያ ሲ ሄሎ ተልካ ሄሎ ያኽትሎ ዲ how are you telka I am fine how are you አኽትሎ ስለዚህ correct answer is B congratulation ተልካ እዩ congratulation you swam very well እንኳዕ ደስ በለካ ብደንብ ክትሕምስ ማለት እዩ ቢ ከዓ thank you did you to ያቀኒለይ ንስኻ ክትኽእል ዶ ይብሎ ዘሎ ማለት እዩ 57 ማቴዎ excuse me sir ይቅርታ ጎይታይ can you tell me the way to the Addis Ababa University please ናብ አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ መንገድ ዶ ክትነግረኒ በይዛኻ ይብሎ በኽብረትካ ይብሎ ዘሎ እሺ አየለው ዝተባሃለ ሰብካ ኖ ሶሪ ኢሉ ዳሽ ይዝለና ሕዚ ኖ ሶሪ ኢሉ ማለት ኣይፈልጠና አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ መንገዲ ማለት ስለዚህ ክነግሮ ኣይኽእልን ማለት በሓፂሩ ኦኬ ስለዚህ ንዑ ክነግር ዘይኽእል መልሲ ናልሽ ጽቡቕ ኤም I am a stranger here myself ኣነ ንባዕለይ ኣብዚ ጋሻ ስለዚህ እሱ ንባዕሉ ጋሻ ንኾን ኣይፈልጥን ማለት ስለዚህ ኮሬክት እዚ ማለት ቢ take this round and go straight ahead እዚ መንገዲ እዚ ሒዝካ ኸድካ ቀጥልካ ኺድ ይብሎ ዘሎ እዚ ከዓ ኖ ኢልና ግን ስለዚህ እዚ ንዝፈልጠ ሰብ እዩ ከምዚ ኣብዚ ግን ኖ ሰሪ ዝዘለ ኣይፈልጠን ማለት ሓቂ ስለዚህ ቢ ክኾን ኣይኽእልን ሲ go past the park and turn to your left ኸይድካ ነታ ፓርክ ሕልፍ ኢልካ ሲ ንፀጋም ተዓፀፍ ይዝሎ ዘሎ እዚ ንዝፈልጠ ሰብ እዩ ከምኡ ዝነገረካ ዘይፈልጦ
ኣይነግረካን ስለዚ የድልين ዝውን እዩ ዲ አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ኦን ዩር ሊፍት አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ እኮ ብፀጋምካ እዩ ብሎ ዘሎ ስለዚ ኣብዚ ግን ኖ ሶሪ ዝብል ዘሎ ስለዚ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ኤ አም ኤ ስትሬንጀር ሄር ማይሰልፍ ዝብል ማለት ንዓርሲ ኣብዚ ገሻየ ማለት እዩ ይፈልጠን ማለት ብሓፂር ሓቂ 58 አበበ do you mind if I sit her you blank አበበ ታይሉ ኣብዚ ከፍተ ለሲ ቅሪብ ለካ ድዩ ብሎ ዘሎ ንስኻ እንታይ ኢኻ ትብል ዳሽ ብለና ኣሎ እዚ አበበ ኣብዚ ከፍተ ላይ ቅሪብ ለካ ድዩ ተይልካሲ መልሱ ሕስታይ ወይ ቅሪብ ለኒ እዩ ከፋይ ትብለን እዩ ወይ ድማ አይ ፀገም የውለን ቅራይ ይብለንን ከፈል ይመርሱ ክልተ መልስ ዘሎ ወይ እሺ ወይ ይብለኒ ወይ ይብለኒ ሓፃረ ዝሓቂ ስጽቡ ኤታይል ኦፍ ኮርስ ሃቭ ኤ ሲት ብደንቢ ተቀመጥ ይዝለ ዘሎ ሕዚ ግን ቀሪብ ለካ ድዩ ትለካ ተለሲ ብደንቢ ተርካስ ተቀመጥ ብደንቢ ከፈል ኩሉ ይትኸል ምክንያቱ ቅራይ ይብለንን ከፈል ያህል ዘለካሚ ቅሪብ ለካ ድዩ ተልካስ ብደንቢ ተልካ ቅሪብ ለኒ ሞ ከፈል ተጻራርት ኮይኖም ነው ስለዚህ ኾነ አይከልን ማለት ቢ ኖ አይ አም ኖት ኖ ኢሉስ አይ አም ኖት ግን ኖ ኢሉ አይ ዱ ኖት ይሁን ነሩ ስለዚህ አይ አም ኖት ነው አይገልጽም ምክንያቱ ዱ ዩ ማይንድ ዝለና ዘለ ዲድ ዱ ተኮይኑ ምስ ዱ ይዝኸድ አም ተኮይኑ ምስ አም ስለዚህ ቢ ኾነ አይከልን ሲ ኖ ማተር ሲት ዳውን እዚ አፖሎጃይዝ እንጥቀመሉ ወይ ድማ ይቅርታንን ሕታት ይቅርብ ለካ ዲቴልካ خالي እዚ ግን ፐርሚሽን ይዘለ do you mind if I sit here ዝብል ዘሎ apologize ይኾነ ታይዳ ፐርሚሽን ትፈቅደለይ ዳ ሃውዚ ከፍ ኩልሲ ቅሪብ ለካ ዝብል ዘሎ ስለዚ ሲ ክኾን አይፈልም ዲ no of course እዚኣ ክትስዕሏ ዘለኩም no of course ዝብል ዘሎ ሁለቱ ኔጌቲቭ እዩ ማለት of course ከም ፖዚቲቭ ከተስሉ no of course አይብለንን ቅራይ ብለንን ማለት ስለዚ ኮሬክት አንሰር እዚ ዲ no of course ዝብል ማለት 59 color blank ደዋሊ dash operator I am afraid Mr. Teka is not in ይቅርታ ሚስተር ተካ ኣብዚ የለን ይብለሉ ስለዚህ ተደዋሊ ታይልዎ ይብሓጽር ኤም I went Mr. Teka please Mr. Teka ደለየ በዛኻ B how are you Mr. Teka ከመለኻ Mr. Teka C is it Mr. Teka's office please D may I speak to Mr. Teka እዚ ቴሌፎን ኮንቨርሴሽን እዩ ቴሌፎን ኮንቨርሴሽን ካ ንባዕል ሕገሎ ብስልክ ክትዳወልና ሃለኻ ታይ አኻ ትብል መጀመሪያ ክትደውልና ሃለኻ may I speak to Mr. Teka አትብል may I speak to Mr. Teka please ዝብል ማለት ስለዚህ ዲ is the correct answer 60 ሃይለ how long have you been working as a manager in her ሃይለ ክሳዕ መዓዝ ኢኻ ከም ማናጀር ኮይንካ ኣብዚ ሰሪሕካ ይብሉ ወይ ድማ how long ክንደይ ዝኣክል ኢኻ ክንደይ ዝኣክል ግዜ ኢኻ ሰሪሕካ ይብሉ ዘለ ሱዚ ከዓ ዳሽ ይብል ኤም it is about 20 years no ን20 ዓመት ዝኣክል እዩ ሕጂ ኢልዎ ቢ I am usually at work by 19 or 20 ኣነ ኩሉ ግዜ ኣብ ስራሕ ብ19 ብ20 እዚ ግን የተሓተተ ይብርግዝ ክሳዕ መዓዝ ኢኻ ክንደይ ዝኣክል ኢኻ ከም ማናጀር ኮይንካ ሰሪሕካ ይብሉ ዘለ ብርግዝ እዚ ብ19 ብ19 ላ ብ20 ከጀምርካ ዝብል ስራሕ ኣሓተተን ሲ I do all shopping myself ምዕዳግ ሲ ባዕለ ዝዕድግ ዝሎ ስለ ምዕዳግ ዘይ ምዕዳግ ናይ ተሓተተን ግን ስለዚ ዝኾነ ይሆነ ዲ salary is attractive ትደሞዝ ብጣዕሚ ማራኺ ዝብል ዘሎ ስለዚ ስለ ደሞዝ ግን ኣይተሓተተን ስለዚ correct answer is it is about 20 years old 20 years now ን20 ዓመት ኣኺሉ ወለ ሎሚ ዝብል ዘሎ ማለት እዩ ክንደይ ዓመት ዝኣክል ሰሪሕካ ኢሉ ን20 ዓመት ዝኣክል ማለት ስለዚ correct answer is A 61 son blank dad nice to meet you Mr. Alom በምርኻውና ሚስተር አለሙ ደስ ይልኒ ይብሉ ዘሎ ዳዲ ስለዚ son ከታይልዎ እዩ ብሓፂሩ A dad this is my teacher Mr. Alom B this is my dad Mr. Alom C dad Mr. Alom is my teacher dad that one is my teacher Mr. Alom ስለዚ ዝቀረበ ትርጉም ዘለዎ እዚ A እዩ ዳድ ኢሉ አያ ኢሉ this is my teacher Mr. Alom እዚ መምህር እዩ ሚስተር አለሙ ይልወኛ ስለዚ አቡኻ ናይስ ቱ ሚት ዩ ሚስተር አለሙ ይልዎ ንምርኻውና ደስ ይልኒ ሚስተር አለሙ ማለት እዩ ተምስተራፈ ቢ this is my dad እዚ ኾነ ይኸል ንአቡኻን ሓተትካ this is my dad አይኸውን
ሲ ዳድ ኢሉ ሚስተር አለሙ ኢዝ ማይ ቲቸር እዚ ከዓ ንዘየለ ሰብ እዩ እምበር ናብ ቅድሚኻ ዘለ ሰብ ከምዚ ኢልካ ትዛረቦ ተራ ክትብል ዘለካ ትስሙ መጀመርያ ትፅውዖ ሚስተር አለሙ ኢዝ ማይ ቲቸር ኢልካ ንዘየለ ሰብ ኢና ንጥቀመሉ ዲ ዳድ ኢሉ ዛት ዋን ኢዝ ማይ ቲቸር እዚ እውን እቲ ሓደ ካብ ብዙሓት ሰብ ሲ ኣብ ርሑቕ ኮንካ ዛት ዋን ኢዝ ኢልካ ናምልከትካ ማለት እዩ ሚስተር አለሙ ስለዚ ንርሑቕ ስለ ዝኾነ ክኸውን ኣይክእልን እቲ ዝቐረባ ኢና ኢዳ እያ ዳድ ዚስ ኢዝ ማይ ቲቸር እዚ መምህረ እዩ ሚስተር አለሙ ይበሃል ማለት እዩ እዚ ከዓ ምሳኻ ቅሩብ ኣቀርባ ዘለ ሰብ ማለት ስለዚ ኣቀርባ ዘለ ንሕና ሃሊ ከዓ ናይስ ቱ ሚት ዩ ሚስተር አለሙ ትብሎ ማለት እዩ ንምርኻብና ደስ ይልኒ እዩ ስለዚ ብሓደ እንዲኹም ማለት እዩ 62 ዋይፍ ብላንክ ሃውስባንድ ዋይፍ ዳሽ ኢላ ሃውስባንድ ዲድ አይ ሂር ኦን ዘ ራድዮ ዛት ሂ ኢዝ ኦልሬዲ ባክ ኣውረዲ ሲ ተመሊሲ ዝብል ደ ሰሚዐ ነይረ ኢልዋ ታስዊት ከዓ ተኣይላቶ እዩ ብሓፂሩ ትስብኣያ ከምኡ ትብላ ሶሪ ዋት ዲድ ዩ ሰይ ሶሪ ዋት ዲድ ዩ ሰይ ታበልካ ተይልካ ግን ዝበልካ ክትደግሙ እዚ ግን ካሊእ እንታይ ዝበሃል ዘውግዕ ዘሎ ስለዚ ክኾነ ይኽእል ቢ ዘ ፕራይም ሚኒስተር ኢዝ ፕላኒንግ ቱ ቪዚት ኣርባ ምንጭ እዚ ከዓ ዘ ፕራይም ሚኒስተር ኢዝ ቱ ቪዚት ኣርባ ምንጭ እዚ ከዓ እቲ ፕራይም ሚኒስተር ሲ ናብ ኣርባ ምንጭ ክጉብኒ እዩ እዚ ካሊእ ፕላን እዩ ዘዋግዕ ዘሎ ሓቂ ስለዚ ግን ዲድ አይ ሂር ዛት ዘ ራድዮ ኢን ዘ ራድዮ ሂ ኢዝ ኦልሬዲ ባክ ኣውረዲ ሲ ተመልሲ ኢለ ደ ሰሚዐ ነይረ እዩ ዘሎ ስለዚ ኣይስማዕምዖን ሲ ዘይ ሰይ ዘ ፕራይም ሚኒስተር ኢዝ ኣውት ኦፍ ዘ ኬንትሪ እቲ ፕራይም ሚኒስተር ካብ ሃገር ወፃኢ እዩ ኢሎም እያ ትብል ዘላ እዚኣ ትስማዕምዐ ምክንያቱ ኣብቲ ታይለትላ ዲድ አይ ሂር ኦን ዘ ራድዮ ዛት ሂ ኢዝ ኦልሬዲ ባክ ተመልሲ ኢለ ደ ሰሚዐ ነይረ ኣብ ደገኛ ተሰሚዕካ ስሕዚ ተመልሲ ኢለ ባ ሰሚዐ ነይረ ዝብል ማለት ይስማዕምዕ እዩ እዚ ሕዚ ሲ ዘይ ሰይ ዘ ፕራይም ሚኒስተር ኢዝ ኣውት ኦፍ ዘ ኬንትሪ እዚኣ ኮሬክት እያ ዲ ዘ ፕራይም ሚኒስተር ዊል ቢ ሊቪንግ ቲሞሮ እዚ ፕራይም ሚኒስተር ፅባሕ ከይዲ እዩ ዘሎ እዚ ፅባሕ እዚ ይስማዕምዕ ስለዚ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ሲ ዘይ ሰይ ዘ ፕራይም ሚኒስተር ኢዝ ኣውት ኦፍ ዘ ኬንትሪ ዝብል ማለት 63 ዮዲት ውድ ዩ ላይክ ቱ ጆይን ኣስ ምሳና ክትሓብሪ ትደሊ ዲኺ ትላላ ዮዲት ዝተባሃለት ዊ ኣር ሃቪንግ ኤ ትሪፕ ቱ ሃረር ንሃረር ጉዕዞ እኒሀና ትብለላ ዮዲት ዝተባሃለት ፍራኤል ዝተባሃለ ከዓ ዳሽ እዩ ዝብል ዘሎ ኤም ኢዝ ሃረር ሶ ቢዩቲፉል ሃረር ፅቡቕቲ ድያ ግን ኣብቲ ሃረር ፅቡቕቲ ድያ ኣይኮነትን ዝብል ሕቶ ሓተተን ምሳና ዝተሓበር ዲኻ ንሕና ሲ ንሃረር ጉዕዘኛ ኢና ኢላቶ ስለዚ ሓበርቲ ኮይኑ እሺ ክሓበር እየ ንሃረር እውን ክኸይድ እየ ይኮን መልሱ ወይ ድማ ኣይከይድን ንሃረር እዩ ክብል ዝኽእል በይ ካልእ ፅቡቕቲ ድያ ሃረር ሕማቕ ድያ ኣይተሓተተን እዩ እሱ ስለዚ ዝተሓተተ እዩ ክምለስ ዘሎ ቢ ሁ ፕሮፖስድ ዘ አይዲያ ምን እዩ ከምዚ ኢሉ ሓሲብዎ ንሱ ይምልከተካ በቃ መጀመርያ ዝተሓተትካዮ መልስ ድሓር ንሱ ምስ መለስካ ካሊእ ሕቶ ክትሓትት ትኽእል ኢኻ ብርግፅ መጀመርያ እቲ ዝተሓተትካ ዘይመለስካ ግን ካሊእ ሕቶ ምቕራብ ምስካ ንሓተትካ ምሕታት ግን ኮንቨርሴሽን ይኮነ እዩ ብሓፂሩ ወይ ድማ ኣይተዋግዕን ዘለካ ኣይተረዳድእን ዘለካ ማለት እዩ ስለዚ ሁ ፕሮፖዝ ዘ አይዲያ ዝብል ቢ ክኸውን ኣይክእልን ሲ አይ ውድ ራዘር ጎ ቱ ላሊበላ አይ ንላሊበላ እያ ዝኸይድ እዩ ዘሎ እዚ ፅቡቕ መልሲ ምክንያቱ ንሃረር ትኸይድ ዲኻ ኢላቶ አይ ንላሊበላ እያ ዝኸይድ ማለት ከዓ ንሃረር ኣይከይድን ማለት እዩ ብሓፂሩ ማለት ንላሊበላ ክኸይድ ስለ ዝደልየ ማለት እዩ እሺ ሲ ኮሬክት እዩ ዲ አይ አም ኣፍራይድ ዩ ኣር ድራይቪንግ የቅርታ ንስኻትኩም ብመኪናኩም ትኸዱ ንስቶም ግን ብመኪና ዳኻ ትኸድ ብእግርኻ ይጠይቕዎን ብርግፅ እዚ ዝተጠየቕካዮ መልሲ ሲ ኣይትህብን ኣብ ኮንቨርሴሽን ሓደ ሕጊ ክትፈልጦ ዘለኩም ማለት እዩ ዝተሓተትካዮ ክትምልስ ክትጥይቕ ትኾንካ እውን እቲ ሕቶ ዝተሓተትካዮ ምስ መለስካ ካሊእ ሕቶ ክትቕርብ ዘለካ እምበር እሱ ንሓተትካ ስኻ ክትሓቶስ ኣይትኽእልን ማለት እሱ ተሓተካ ተለ ስኻ መልሲ ትህቦ እዚ ኮንቨርሴሽን ይበሃል እምበር ስኻ ተሓትስ ሲሓተካ ምንም ኣይትረዳድኡን ዘለኹም ስለዚ እዚ ኮንቨርሴሽን ክበሃል ኣይክእልን እዩ ናይ ሕጊ ኮንቨርሴሽን እሱ እዩ 64 ሪሴፕሽኒስት may I help you sir customer blank A I am in room 52 B all the rooms are occupied C there is no waiter in my room D my room is on the first floor ኣብዚ ሓደ ሪሴፕሽኒስት ሓትተለም እንታይ ክሕግዘካ ጎይታይ እዩ ዝብሎ ዘሎ እቲ ከስተመር ከዓ እቲ ደንበኛ ከዓ ዳሽ እዩ ዝብሎ ዘሎ ሕዚ I am in room 52 ኣብ ሩም 52 all the rooms are occupied ኩሎም እቶም ክፍልታት ተታሒዞም እዮም there is no waiter in my room ኣብ ናተይ ሩም ሲ ኣሰላፊ የለን ዲ my room is on the first floor ምናልባት ዝቐረበ ዝበሃል በቃ ሲ እዩ there is no waiter in my room ሲ ማለት እዩ 65 teacher blank student teacher it is him speaking
መምህር ዳሽ ኢሉ ተምሃራይ ከዓ መምህር እሱ እኮ እዩ ዝዛረብ ወይ እሱ እዩ ዝዛረብ ዘለ ኢሉ ስለዚ መምህር እንታይ ኢልዎ እዩ ብሓፂሩ ኤ why do students disturb the class ንምንታይ እዮም ተምሃሮ እቲ ክፍሊ ዝርብሽዎ B tell me what is this boy doing ንገረኒ እቲ ወዲ እዚ እንታይ ይሰርሕ ዘሎ C would you mind copying the notes እቲ ኖት ኮፒ ምግባር ቀሪብለካ ድዩ D why don't you listen that is really rude ንምንታይ ኢኻ ዘይተዳምፅ እዚ እኮ ብዕልግና እዩ ይብለና ስለዚ እቲ ዝቀረበ ንቲቸር እሱ እኮ ይዛረብ ዘለ ዝብል ማለት ንዑ ዝማዕምዖ D why didn't you listen that is really እዚ ካሊእ ጉዳይ እዩ ዘዋግዕ ዘለ C would you mind copying the notes ኮፒ ምግባር ካሊእ ዘዋግዕ ዘለ tell me what is this boy doing correct እቲ ወዲ እዚ እንታይ ይሰርሕ ዘለ ዝብል ዘለ እሱ እኮ ይዛረብ ዘለ ኢልካ ክትምልሶ ትኽእል A why do students disturb the class እዚ ካሊእ ሪዝን እዩ ዘሎ ስለዚ the correct answer is B tell me what is this boy doing ዝብል ማለት እዩ 66 secretary how do you do sir صحافي ከመይ ለኻ ጎይታ ኢልዎ ቪዚተር ከዓ ዳሽ እዩ how do you do ተይልካ እዚያ ፍሉጥ እያ how do you do መልስ ካሊእ ግርግር ድርድር ኣየድልዮን ስለዚ A how do you do correct B I am fine how are you እዚ how are you ተይልካ I am fine how are you ትብሎ C I am fine how do you do እዚ ከዓ how are you ተይልካ እዩ I am fine ትብሎ ትኽእል how are you ተይልካ I am fine ኢልካ how do you do ኣይበሃል ብርግፅ how are you I am fine thank you ኢነር መልሱ ስለዚ how do you do የድልዮን D very well how do you do እዚ እውን very well how do you do ዝበሃል ኣየድልዮን ስለዚ the correct answer is how do you do ማለት እዩ 67 teacher what time do you go to bed ሰዓት ክንደይ ኢኻ ናብ ኣልጋኻ ወይ ዓራትካ ትኸይድ ይብሎ ዘለ ስቱደንት ከዓ ዳሽ ይብል ስለዚ ሰዓት ክንደይ ይጠይቁ ሓቂ ስታ ሰዓት ይነግሮ እዩ ኤ very late ብጣዕሚ ዘንጊዕ እዩ ዘንጊዕ ሓላ ትኽእል ቀልጢፍካ ግን ኣይጠይቁን እዚ መስ ክኾነ ይኽእል B very early ቀዲመይ እዚ ቀዲምካ ራትካ ዘንጊዕ ኣይጠይቁን ስለዚ እዚ መስ ይኹን C after dinner ድሕሪ ድራር ዳትኸድ ቅድሚ ድራር ኢሉ ኣይጠይቁን ሰዓት ክንደይ ኢኻ ትኸድ እዩ ዝጠይቁ በቃ D at 10 o'clock 10 ሰዓት ኮሬክት 10 ሰዓት እዩ ዝኸይድ ባነ ከዓ 4 ሰዓት ማለት እዩ 68 ኣለሙ she has a bad headache ኣለሙ she has a bad headache ሕማቅ ሕማም ርእሲ ኣለዋ she always suffer ኩሉ ግዜ ኣትሳቐ ዶን ሳማ ዝተባሃለ ሰብ ከዓ ዳሽ ይብል ሕዚ ሕማቅ ሕማም ርእሲ ንሕና ኣሎ ኩሉ ግዜ ንሕንቲ ሳቐ ኮይናሲ እንታይ እዩ ክብል ዝግብኦ እዩ ዶን ሶማ እዩ ብሓፂሩ ዳሽ ይብለና ኣሎ A I hate headaches ሕማም ርእሲ ይፀልእ ይብለና ኣሎ ኩሉ ሰብ ይፀልእ ግዘፎ ዝም ስለዚ ዝኽበሃል ሳይግብኦን እዩ B shall we give her pain killers ናይ ቃንዛ ዝቐትል ወይ ድማ ፀረ ቃንዛ ዶ ክንህባ እዚ ኮሬክት እዩ ብርግፅ ኣብ ስቃይ ንሕና ሃልዩ ሰብ ሕማቅ ሕማም ርእሲ ንሓሉ ንእሽተይ ናይ ቃንዛ መዕገሲ ወይ ድማ ፀረ ቃንዛ ምሃብ እዚ መፍትሒ መንገዲ እዩ ስለዚ B ኮሬክት እዩ C has she been working for long እዚ ካሊእ ንብዙሕ ግዜ ዳ ትሰርሕ ነይራ እዩ ዘሎ ካሊእ ሕቶ እዩ D headache are sometimes so bad ሕማም ርእስኩ ብጣዕሚ ሓደ ግዜ ሕማቃት እዮም ሕማቅ ምዃኖም ምንም ዝጠፍአ ሰለ ስለዚ ንዑ መፍትሒ ኮነ ዝኽእል ኣየናይ B shall we give her painkillers ፀረ ቃንዛ ዶ ክንህባ እዩ ዝብላ ዘሎ 69 boss ኣለቃ when will you be able to get back to work ናብ ስራሕ ሲ መዓዝኻ ክትምለስ ኢሎ ዘሎ ታለቃ ነቱ ሰራሕተኛ ኢምፕሎይ ደሞ ሰራሕተኛ ድማ ዳሽ ይብል ዘሎ ሕዚ when will you መዓዝኻ ትምለስ ኢሎ ዘሎ ስለዚ ታዝምለሰላ መዓልቲ ክነግረ ኣለዎ ማለት እዩ ካሊእ ኣየድልየናን A of course I will ብደንብ ክምለስ እያ ትምለስ ዲኻ ትምለስን ግን ይኸውልን መዓዝኻ ትምለስ ኢሎ ዘሎ እምበር ምምላስን ዘይምምላስን ኣይጠየቖን ስለዚ A ኣይኸውንን B in a week or two ኣብ ሓደ ሰሙን ወይ ክልተ ኢሎ ዘሎ እዚኣ ወይ ኣብ ሓደ ሰሙን ክምለስ እየ ወይ ኣብ ክልተ ሰሙን ክምለስ እየ ይብሎ ዘሎ ስለዚ እዚኣ ትኽክለኛ እያ ምክንያቱ መዓዝኻ ትምለስ ስለ ዝበሎ C I am going to abroad ኣይ ንወፃኢ ከለኹ ይብሎ ዘሎ እዚ ንወፃኢ ራ ትኸድ ኣይትኸድን ኢለ ጠይቖን ስለዚ ክኾነ ኣይክእልን D yeah I will be back هو ክምለስ እየ ይብሎ ዘሎ ትምለስ ዲኻ ትምለስን እዩ ይኾን ኣሎ መዓዝኻ ትምለስ ይብሎ ዘሎ ስለዚ ኮሬክት አንሰር ኢዝ B in a week or two ዝብል ማለት እዩ 70 shop assistant ሰብዓ ከዓ shop assistant can I help you sir ሰብዓ ታይልወኛ shop assistant can I help you sir
كحجزك هذا قويتاي كاستمر حداش I bought this camera last Saturday. እዚ ካሜራ ኣብ ዝሓለፈ ሳቸርዴይ ወይ ድማ ሓሙስ እያ ገዚአዮ እዩ ዝብል ግን ሱቅ ሕግዘካ ደ ኢሉ B this camera is excellent. I got it 2 days ago. This camera is excellent. I got it 2 days ago. C this camera is expensive and I bought it last week. How on earth would you sell to me a broken camera? برجس أوزي خاربة زخل ملسي مالت بزح نزي حتى زي اسمع معسي عينة إمه بنيش شيء زغرابة زغرابة نوعه إلا سينا خاو خلهم مالت بزح تسمع معي كونن برجس يسيلو خاربة زولادين ديو how on earth would you sell to me a broken camera عمالي تكونكم مسي خميكم سبار كاميرا تشوت لا يزل نتشوب أسيستنت نعرف قديم اليوم شيء أو نيرم خوني خولي زوجتي تزقر المرسين بخالد راح أقوله 71 Father do you think all your friends will pass exam do you think all your friends will pass exam كلهم عارخت خاتم هارسي كحالف يميل كادوت حاسب يبزل أبو مالك نتود خا هذا كلهم تهارو حالف يميل كادوت حاسب يبزل تود خا تايلو Yes, absolutely all can pass. هو بملؤ كحالفيهم. ግን بملؤ محلاف ኣይሕሰብ ስለዚ ክኾን ይኽእል መልሲ እዚ ሁሉ ይኽእል እዩ ኣይብለን B I'm sure but not many may pass ርግፀኛ እየ ኩሎም ማ ይሓልፉን እዩ ዝብሎ ዘሎ ርግፀኛ ኩሎም ማ ይሓልፉን እዚ ትክክለኛ እዩ ምክንያቱ ኩሉ ክሓልፍ ኢልካ ትፅቢት ኣይትገብርን እዩ C yes absolutely they may pass እዚ ግን yes ኢሉ هو ملؤ بملؤ إلس زي ما يباس خاء نجنا خاء ترتاري زلوا ودمان probability إذا حتى زلة مالتي D no not at all they may pass so the correct answer is B I'm sure but not many pass زبل مالتي سبعا كلتن سجية استهالت زنزبة was chosen the best athlete of the year سجية استهالت تايتولا زنزبة نايز عامة زي best athlete خوين تمارس وين ما زلز athlete خوين تمارس وين هذا لومي خا داش تبل M did she win the last race B what I cannot believe that C she now has a lot of money D do you know when she comes እዚህ እትሕቶ ታይዝ ዘለ ዘንዘበ was chosen the best athletes of the year ዘንዘበ ሲ ናይቲ ዓመት ዝበለፀ ኣትሌት ኮይኑ ሲ ተመሪፁ እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ ከምኡ ንሕን ፅጌ ንሕን ከምላታ ሎሚ ከዓ እንታይ ክትብላ ትኽእል እዩ ኤ ታይብል did she win the last race ናይ መጨረሻ ቅድድም ስዒረ ድዩ ንሱ ግን ኣይኮነን ትሕቶ ዝብል ዘለ ብዛዕባ ዘንዘበ ኣትሌት ምምራፁ እዩ ዘውግእ ዘሎ ስለዚ ኤ ክኾነ ይኽእልን B what I cannot believe that exclamation mark ታይ እዚ ከኣምነ ኣይክእልን እዚ አድናቆት ወይ ድማ ወንደርፉል አሜዚንግ ዝገልጽ ስለዚ ኾን ይኽእል ምክንያቱ ናይቲ ዓመት ቤስት አትሌት ኮይኑ መረጽና ሃሎ ክትድንቆ እና ብስሩ ክገርመካ ግድን እዩ ስለዚ ቢ ኮሬክቲቭ ሲ she now has a lot of money ብዙሕ ገንዘብ ይነዋ ስለ ገንዘብ ኣይኮነን ዘውግዕ ዘለቲ D do you know when she comes መዓዝ ከም ትፈልጥ ዲኺ እዚ ከይ ጉዳይ ዘውግዕ ዘሎ ስለዚ ኮሬክት አንሰር is B what I cannot believe that ዝብል ማለት እዩ 73 Teacher blank student sorry teacher I have to work I do not have money for a taxi ይቅርታ መምህር በእግሬ ዝጓዓዝ ለታክሲ ዝኸውን ገንዘብ የብለኝ ይሉ ለተማራይ መምህር ከታይልዎ እዩ ኦኬ which part of Addis Ababa do you come from ካበየናይ ፓርቲ ናይ አዲስ አበባ ዳኻ ትመጽእ እዩ ብሎ ዘለግ ስለዚ እዚ ኣነ ገንዘብ የብለኝ በእግሬ ዝጓዓዝ ታክሲ ዝኸውን ገንዘብ የብለኝ ዘለንበር ስለዚ ካዲሳ ካየናይ ክፍሊ ናይ አዲስ አበባ ዳኻ መጽኻት ይሩ ኣነ ካራዳ ዝመጽእ ቦሌ ዝመጽእ ካራት ኪሎ ዝመጽእ ኩሉ ነይሩ ስለዚ ነዚ ቆምና ይኽእልን ዘይተሓተቶ መልሲ አይኸውንን ቢ ሃይ I always late that is really annoying ንምንታይ ኣኻ ታርፍድ እዚ ኩ ብጣዕሚ መቆጥዒ እዩ ዝሎ ዘሎ ግን ተምሃራይ sorry teacher I have to work I don't have money for a taxi ዝብል ዘሎ ንምንታይ ዘንጊሓ ስለዚ አይኸውንን እዚ ማለት እዩ C how long would it take you to school mister ይብሎ ዘሎ
ክንደይ ዝኣክል ሰዓት ድዩ ዝውድአካ ናብ ቤት ትምህርቲ ዝሎ ዘሎ ስለዚ ሕቶ ክኸውን ኣይኽእልን I have not money for taxi I have to work on work ዝብል መልሲ ክኾን ኣይኽእልን ነዚ ሕቶ እዚ ማለት እዩ ዲ how much would a taxi cost you every day እዚ ዲ ከዓ ንታክሲ ሲ ክንደይ ዝኣክል ገንዘብ ዝውድአካ በብመዓልቱ እዩ ዝሎ ዘሎ ስለዚ እንታይ ክብሎ ይኽእል ሶሪ ይቅርታ መምህር I have to work I don't have money for taxi በእግሪ እየ ዝጓዓዝ ንታክሲ ዝኸውን ገንዘብ የብለኝ ዝብል ነዚ ይስማዕማ ማለት ስለዚ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ዲ ማለት እዩ how much would a taxi cost you every day ዝብል ማለት እዩ 74 tourist excuse me do you know where a coffee shop is ሓደ ቱሪስት ይቅርታ ናይ ኮፊ ወይ ድማ ናይ ኮፊ መሸጢ ቦታ ሲ ትፈልጥ ዶ ኣበይ ይሓብረኒ ይብሎ ዘሎ ሓደ ቱሪስት እዩ ሓደ ታክሲ ድራይቨር ከዓ ዳሽ ይብል ስለዚ actually I like it ብርግጽ ሻሂ ይፈቲ ይብሎ ዘሎ ሻሂ ትፈቲ ዶ ትፈቲ ግን ይሓተተይ ንሱ ሲ ናይ ቡና ዝዕደገሉ ከባቢ ሲ ትፈልጥ ሃሊካ ንገረኒ ኢልዎ እምበር ሻሂ ትፈቲ ዶ ትፈቲ ኣይጠይቆን ስለዚ መልሲ ክኸውን ኣይኽእልን እዩ ቢ sorry I do not live around here እዚኣ ይቅርታ ኣብዚ ከባቢ ኣይነብርን ስለዚ ኣይፈልጥናይ ምዃኑ እዩ እዚ ኮሬክት እዩ ይፈልጥ ይማል ተሳሓተካ ይፈልጥ ይማል ትክክለኛ መልሲ እዩ ሲ no thanks I had my coffee after lunch I ይቅርታ I thank you ኢልዎሞ ኮፊ ሲ ድሕሪ ምሳሕ ሲ ሰትየ ወይ ድማ በሊዐ እዩ ዝብሎ ዘሎ ሰትየ እዩ ዝብሎ ዘሎ ወይ ድማ ቡና ሲ ሰትየ እዩ ዝብሎ ዘሎ ንዓ ቡና ስተይ ግን ኣይብሎን ስለዚ እዚ ትክክለኛ ኾን መልሲ ኾን ኣይክእልን ዲ coffee shops around here are expensive ኣብዚ ከባቢ ዝርከቡ መሸጢ ቡና ሲ ክባራት እዮም ይብሎ ዘሎ ግን ክባር ቢክባርን ይጠይቁን ኣበይ ሃም ዝርከብ ጥራይ ይጠይቁን ስለዚ ኣይፈልጠን ዝብል ማለት ቢ sorry I don't live around here ኣብዚ ከባቢ ኣይነብርን ዝብል ትክክለኛ መልሲ እዩ ማለት እዩ 75 መሰረት blank question mark sister what good news how did you manage to ታይ ጽቡቕ ዜና እዩ ከመይ ዲ ከመናጅ ትገብርዮ ኢልዋ ታይ ኢላቶ እዩ I got all my money back ኩሎም ዝጠፍኡ ገንዘበይ ረኽቦዮም ቢ I wish they paid me today ለማዓንቲ ከምዚ ከፈል ንበር ትለላ ዘይከፈልዋ ነገርኛ ማለት እዚ what a good news ኣይብልን ብርግጽ ለማዓንቲ ከም ከፈል ንበር ማለት ኣይከፈልኻን ማለት እዩ ሲ they were to steal my money ገንዘበይ ከሰሪቆም ነይሮም እዚ እውን what good news ኣይብልን ብርግጽ bad news እዚ ዲ someone has got my mobile phone እዚ እውን खाली ሰብሲ ሞባይል ገኒዋ እዩ ዘለ እዚ እውን bad news እዩ ጠፊኣታ ኣላ ማለት እዩ ስለዚ አይኒ ኾን ዝኽእል I got all my money back ስለዚ ሁሉም ዝጠፉ ገንዘበሲ ረኽቦዮም ዝብል እዚ ደስ ዜና እዩ ማለት ስለዚ ኮሬክት አንሰር section 4 writing 76 up to 100 ክሳዕ ሚት ዘለዎ ከዓ section 4 እዮም writing ዝብሉ ማለት እዩ 76 I remember the time when I was about 10 years old and blank this statement is most likely taken from the beginning of a text blank a blank text here I remember the time when I was about 10 years old ዓሰርተ ዓመተይ ከባቢ ንሃለኹ ሲ እቲ ግዜ የስተውሰለኹ ዝብልሲ ካበይ ናይ ጽሑፍ ዝተወሰደ እዩ ይብለናል ዲያሪ ካብ ዕለታዊ መዝገብ ቢ ሚሞሪ እዚ ካብ መስታወሻ ሲ ባዮግራፊ ካብ ህይወት ታሪክ ዲ ኖቬል ካብ ልቦወለድ ስለዚ I remember the time when I was about 10 years old ዝብል ዲያሪ ካብ ዕለታዊ መዝገብ እዩ ዝተወሰደ ስለዚ the correct answer is A diary 77 with regard to your advertisement dated in September 2013 I am writing for the posts of receptionist this statement is most likely taken from the blank letter ይብል እዚ ከዓ ካበይነ ናብነት with regard to your advertisement ነቱ ዘውፃኹምዎ መስታወቂያ ወይ ድማ ዝተጠቅዐ ሓበሬታ dated September ብ2013 ማለት እዩ I am writing for the post of receptionist ነዚ ጽሕፍ ዘለኹ ይብል this statement is most likely taken from the blank letter ይብል ካበይነ letter ተወሲዱ A apologize ካብ ናይ ይቅርታ letter ወይ ድማ ደብዳቤ B application ካብ ናይ application ደብዳቤ C complaint ወይ ድማ ናይ ምምራር ማለት እዩ D congratulation ናይ እንኳዕ ኣብጽሕኩም ደብዳቤ እዚ ናይ ምልክታ እዩ application letter እዩ
ናይ ምልክታ ደብዳቤ ከም ዝልካ ትጽሕፍ ማለት ስለዚ correct answer is B application letter ወይ ድማ ናይ ምልክታ ደብዳቤ ማለት እዩ 78 which of the following is correctly punctuated ካብዞም ስዕቡ ብትክክለኛ punctuate ወይ ድማ ስርዓተ ነጥቢ ዝተቀመጠ ሙሉእ ሓሳብ ሲ ዓየና እዩ ይልና ዘሎ what a wonderful child you have ታይ ዝገርም ቆልዓ እዩ ዘለክ ኢሉ exclamation mark ወይ ድማ ናይ ቃል ኣጋኖ ምልክት ተጠቅምኛ እዚኣ ትክክለኛ እያ what a wonderful child you have ተኸመይ ዘለ ዘገርም ቆልዓ እዩ ዘለክ ማለት እዩ ወይ ድማ ዘለካ ማለት እዩ እዚኣ ትክክለኛ እያ b what a child you have wonderful question mark እዚ ግን question mark ይኾን ምክንያቱ what a child you have wonderful አይባልም c what a wonderful child you have እዚ ግን full stop ይተዓጽ ዘለ ስለዚ what a wonderful ዝብል ከዓ exclamation ወይ ድማ አግንኖት እዩ ስለዚ ናይ አጋኖ ቃል አጋኖ ከተቀም ግድን እዩ ስለዚ full stop ስለተጠቀመ ትክክለኛ ይኮነ d what a wonderful child you have እዚ ከዓ question mark ተጠቅሚ ስለዚ ትክክለኛ ይኮነ the correct answer is a what a wonderful child you have ዝብል ማለት እዩ 79 I look forward to hearing from you خبخ ንምስማዕ ይጽበ ይብለሉ what parts of the letter does this line go in አበይናይ ናይቱ ክፋል ደብዳቤ እዚ ክባሃል ዝኽእል ይዝና ዘሎ I look forward to hear from you خبخ ክሰምዕሲ ይጽበ ኢሉ ክትሎሲ ኣምንታይ ኣብ መጨረሻ እዚ ብርግጽ ጽሒፍኩም ተወድኻሲ ናትከም ናቱ መልሲ ወይ ናቱ ድምጽ ትደለሉ ኣብ መጨረሻ እዚ ፍልጥ እዩ ኤታዩ ቦዲ after ዋና ሐሳብ b closing after መዕጸዊ c salutation after ሰላምታ ዝቀርበሉ d introduction after መእተዊ ስለዚ correct answer is b at closing ማለት after ናይ መጨረሻ መዕጸዊ ዘለ ማለት 80 which one of the following best illustrates a narrative writing ካብዞም ጽዕቡሲ narrative ወይ ድማ ተራኺ ድርሰት ሲ ዝገልጽ አየና እዩ best ሆነ ይብለና ዘሎ ጽቡቅ Harar is really beautiful Harar በጣም ጽቡቅ እዩ ይዝልና ዘሎ እዚ ግን descriptive writing እዩ ወይ ድማ ብዛዕባ መልክዕ ዝገልጽ ንኾኑ ምስሊ ዝፈጥር ንኾኑ ገላጺ እዩ ዝባሃል እምበር narrative ይኮነ B Harar is a city in Harar region እዚ ከዓ Harar city ከተማ Harar ሲ ኣብ Harar ክልል ትርከብ ከተማ እያ ይዝልና እዚ descriptive ይባሃል ሓቅነቱ ዝነግረና ተኾኑ ማለት እዩ ወይ ድማ ሓተታዊ ፓራግራፍ ይባሃል ማለት እዩ C there are many mosques in Harar እዚውን ኣብ Harar ሲ ብዙሕ መሳግድ እኒአው ይዝልና ዘሎ እዚውን ሓቂ ዝነግረና ዘሎ እምበር ታሪኽ ይኮነ ዝነግረና ዘሎ D we went to one of the mosques in Harar ናብ Harar ናፍቶም ሓደ መስጊድ ሲ ኸይድና ነርና ይዝልና እዚ ታሪኽ ነግረና ኣሎ ናይ ቀደም ሕሉፍ ነገር ማለት ስለዚ the correct answer is D we went to one of the mosques in Harar ዝብል ማለት እዩ 81 as shown in table 4 above the female students enrollment rate increased to a record high in the year 2013 as compared to the 2011 or 12 academic year. The result suggests that there is a positive change. This is most likely taken from a piece of writing. ይብል እዚ ኣብቲ ቴብል ላዕሊ ከም ዝሕብሮ ይልና the female student enrollment ናይ ደቂ ኣንስትዮ ተምሃሮ ምዝገባሲ rate increased to a record high in the 2013 ወሲኹ ይለናል as compared to the 2011 or 12 academic year ንስ 2012 እና 11 እንተና ኣጸርተለ ይለናል 2013 ሲ ወሲኹ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ምዝገባ ተምሃሮ ማለት the result suggests that there is a positive change እቲ ውጽኢት ዘመላኽተሲ ኣውንታዊ ዝኾነ ለውጢ ምህላው እዩ ይለናል እዚ this is most likely taken from a piece of writing እዚ ሓበርታሲ ካበይናይ ጽሑፍ ዝተወሰደ እዩ ይለናል a argumentative ካብ ክተዓዊ b descriptive ካብ ገላጺ c expository ካብ ሓተታዊ d narrative ካብ ተራኺ እዚ ብዛዕባ ናይ ደቂ ኣንስትዮ female enrollment ምዝገባ ዝነበረ 2013 እዩ ዝነግረና ዘሎ ሓቂ እዚ expository paragraph ይባሃል ወይ ድማ ሓተታዊ ስለ ሓቂ ዝነግረና ዘሎ argumentative ዝኾኑ ስለ ክትዕ ዘማጉት ነገር descriptive ዝኾኑ ስለ መልክዕ appearance ሁነታት ዝገልጽ ማለት እዩ expository ዝኾኑ ስለ ሓቂ ሳይንስ ዝኾን ይኽእል ዝኾነ ስለ ሓቂ ዝነግረና ተኾይኑ expository ወይ ድማ ሓተታዊ ይባሃል narrative ተኾይኑ ብዛዕባ ተጓንፎ ታሪኽ ዝነግር ተኾይኑ እዚ narrative ወይ ድማ ተራኺ ይባሃል ስለዚ the correct answer is expository paragraph ማለት እዩ 82 the most appropriate closing to a letter you send to a manager whom you know is name would be هو እዚኣ ተለና the most appropriate closing እቲ ትክክለኛ ዝኾነ መዕጸዊ to a letter you send to a manager no to
ማናጀር ትልኸሉ whom you know this his name would be ነቲ ትፈልጦ ሰብሲ ደብዳቤ ክትፅሕፈል ተለኻ ኣብ ምዕፅው ትጥቀመሉ ሲ ኣየናይ ቃል እዩ ይብለና ዘሎ ንትፈልጦ ሰብና ንዘይትፈልጦ ሰብ ብርግፅ ይፈላለዩ ትብሎ ማለት እዩ ንትፈልጦ ሰብ ተኮይኑ ዩሩስ ሴንሰርሊ ኦር ሴንሰርሊ ዩሩስ ኢና ንጥቀም ንዘይንፈልጦ ከዓ ዩሩስ ፌዝፉሊ ብእምነትካ ኢና ንጥቀም ስለዚ ዩሩስ ፌዝፉሊ እዚ ዘይትፈልጦ እዩ ቢ ሴንሰርሊ ዩሩስ ወይ ድማ ዩሩስ ሴንሰርሊ ንብል ኢና ስለዚ ቢ ኮሬክት እዩ ሲ ቱርሊ ዩሩስ እዚ ካሊእ ጉዳይ ኣውግዕ ዘላ ዲ ጉድባይ እዚ ሰላምታ ንምሃብ ደብዳቤ ንምዕፃው ይኮነ ንጥቀመሉ ስለዚ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ቢ ሴንሰርሊ ዩሩስ ዝብል ማለት እዩ 83 love is an emotion that binds couples in a mutual attraction to each other ፍቅሪ ሓደ ስምዒት ኮይኑ ክልተ መጻምድቲ ዝጠምር ሓበራዊ ምስሓብ ዝፈጥር እዩ ብለናል it manifests itself through devotion to one another and feeling loneliness when the two individuals are not together this is most likely taken from a piece of writing እዚ ካበየናይ ራይቲንግ ዝተወሰደ እዩ ኢለና ዘሎ argumentative ካብ ክተዓዊ ቢ descriptive ሲ expository ዲ narrative እዚ ፍቅሪ ሓደ is emotion that binds couples mutual attractions to each other ክልተ መጻምድቲ ዘጣምር እዩ ብለናል ፍቅሪ እሺ it manifests itself through devotion to one another ንሱ ከዓ ግልጽነት ዝገብር እዩ and feeling loneliness when the two individuals are not together እንድሕም ተም ክልተ ነንበይንቶም ኮይንካ ብሕታውነት ዝስማዕ እዩ ይብለናል ስለዚህ ብዛዕባ ፍቅሪ ዘለዎም ጉድኣትና ጥቕሚ ኣውግዕ ዘለ ሓቂ እዚ እንታይ ሕዚ ፍሉጥ እዩ ኤክስፖስተሪ ወይ ድማ ሓተታዊ እዩ ሓቅነቱ እዩ ዝነግረና ዘሎ ስለዚ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ሲ ኤክስፖስተሪ ዝብል ማለት ወይ ድማ ሓተታዊ ማለት እዩ ብትግርኛ ክትርጎም ንሃሎ 84 which one of the following sentence is correctly punctuated ካብዞም ዝስዕቡ ሰንተንስ ብትክክል ስርዓተ ነጥቢ ዝተቐመጠ ሲ ኣየና እዩ ይብለናል ኤ her boyfriend semicolon ከበደ is an engineer full stop ስለዚህ his boyfriend ይሉ semicolon ከበደ is an engineer full stop okay b her boyfriend ከበደ is an engineer full stop ጥራይ ማለት እዩ c her boyfriend ከበደ is an engineer full stop d her boyfriend ከበደ is an engineer her boyfriend ከበደ is an engineer ስለዚህ d አየድልየናን c her boyfriend ከበደ is an engineer ውን አየድልየናን b her boyfriend ከበደ is an engineer እዚ ሰሚኮለን የድልየ ነይሩ ስለዚህ a her boyfriend semicolon ከበደ is an engineer is the correct answer a is the correct answer 85 to write a memo to your intimate friend the most appropriate opening is memo ናብ ዓርክኻ ክትፅሕፍ እንደደሊኻ ሲ ትክክለኛ ንዑ opening ወይ ድማ መእተዊ መኽፈቲ ክትጎረሉ ትጥቀመሉ ቃል ሲ ኣየና እዩ ይዝለና ዘሎ a hi ዝብል b hello ዝብል c dear friend ዝብል d dear my friend ዝብል እዚ ፍሉጥ እዩ ንዓርክኻ ክትፅሕፈሉ ተለኻ ተኣኸትሎ dear my friend እዩ ክቡር ዓርከይ ኣኻልካ ትጅምር እዩ ስለዚ the correct answer is d 86 it was great to hear from you after such a long silence እዚ ብጣዕሚ ዓብይ እዩ ነይሩ ካብ ብዙሕ ምጥፋእ ካኻ ምስምዐ ወይ ድማ ምረኻብና ይብሎ ዘሎ this is likely taken from the beginning of ብላ ዳሽ ኢለና እዚ ካብ ምንታይ ዝተወሰደ እዩ ኢለና ዘሎ ካቢናይ መበገሲ ዝተወሰደ እዩ a formal letter b letter to a boss c friendly letter d business letter ስለዚህ it was great to hear from you after such a long silence ድሕሪ ብዙሕ መጥፋእሲ ካኻ መስምዒሲ ዓብይ ነገር እዩ ዝሎ ዘሎ ስለዚህ ንመን ይኸም ዝበሃል ንፎርማል ሌተር ይኸም ዝበሃልስ ንሌተር ቱ ቦሲ ወይ ንሃለቃ ደብዳቤ ፅሕፍተልሃ ወይስ ንዓርክኻ ወይ ድማ ናይ ንግዲ ደብዳቤ ዝልና ስለዚህ ፍሉጥ እዩ ናይ ዓርክኻ ደብዳቤ እዩ ከምልካ ሰምዕተላ ብዙሕ ግዜ ጠፊእኻ ነርካ ዝዓትበተላ ዓርክኻ ፅሕፈል ተለኻ እዩ the correct answer is c friendly letter 87 everyone seemed hungry when we
when we go to አዳማ ናብ አዳማ እንትንኸተልና ኩሉ ሰብ ጠሚዎ ይመስል ነበረ እሺ so we suggested a stop over to which to all agreed strangers as we were we did not know which restaurant to go to that kind of writing is the most likely taken from እዚህ ኻብይራይ ራይተን ዝተወሰደ እዩ ይለናል a expository b narrative c descriptive d argumentative ስለዚህ everyone seemed hungry when we go to አዳማ ናብ አዳማ ክንኸናልናስ ኩሉ ሰብ ጠሚዎ ይመስል ነበረ so we suggested a stopover to which to all agreed strangers as we were we did not know which restaurant to go to ጋያሹ ስለዚህ ነበርናሲ ናበይ ከምንኸድ እውን ኣይንፈልጦን ነርና እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ ብዛዕታ እዩ ዘወገዘለ ብናነ ዓለም ስቶሪ ወይ ድማ ተጓንፎም እዩ ዝገልጸልና ዘሎ ስለዚ እዚ ፍሉጥ እዩ ናራቲቭ ስቶሪ ዘውግዕ ከዓ ታሪክ ስቶሪ ዘውግዕ ትኾን ናራቲቭ ማለት እዩ B is the correct answer narrative 88 which one of the following sentence has a correct punctuation هذا سعوسي تخكلኛ punctuation ወይ ድማ ስርዓት ነጥብ ዘለዎ እሺ A ሻሞ ሰይድ ኮማ B2 full stop take it away exclamation mark inside quotation mark እዚ ትክክለ ይኾን B2 ይልካ full stop አይዕጽውን ትክክለ ይኾን ማለት እዩ B ሻሞ ሰይድ ኮማ ትክክል B2 take it away exclamation mark inside quotation mark እዚ ትክክለኛ C ሻሞ ሰይድ ኮማ B2 ኮማ take it away exclamation mark inside quotation mark እዚ ትክክለኛ ይኾን ንኹልትዩ ቤት እውን ኣብ ኮቴሽን ማርክ አልቱ ነይርዎ ማለት እዩ ዲ ሻሞ ሰይድ ኮማ ቤቱ ኮማ ቴክ ኢት አዌይ ያ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ዲ ሻሞ ሰይድ ቤቱ ኮማ ቴክ ኢት አዌይ ዝብል ማለት እዩ ትክክለኛ መልሲ ዲ ቢለኩም ነራ በስሕተት ያ ኮማ ይብለኛ ዲ B ስለዚህ the correct answer is D ሻሞ ሰይድ ኮማ ቤቱ ኮማ take it away ዝብል ማለት እዩ ስሙ ጸዊዕኻ ሲ ኮማ አትጥቀም ስለዚህ D is the correct answer 89 we crept down the hill and made sure there was no signs of ISL we congratulated each other thinking we had eventually cleared the area then in no time this is taken from a piece of writing that is most likely እዚ ጽሑፍ ሲ ካብ ምንታይ ዝተወሰደ እዩ ይለናል we crept down the hill ካፍቲ ጎ ወሪድና and made sure there was no sign ዝኾነ ምልክት ከም ዘይነርሓ ርግጸኛ ኮይና we congratulated each other ነና ዓርስና ከዓ እንኳን ጽሑኩም ተባሂልና thinking we had eventually cleared the area ኩሉ ቦታሲ አጽርና የምሆና እንደሐሰብና አይዝብ ዘለ እዚ ብዛዕባ ባዕሎም ዘዋበ ዘለዚ ፍሉጥ እዩ ስለዚ A narrative B expository C descriptive D argumentative so the correct answer is A narrative ዝብል ማለት እዩ 90 which sentence is appropriately punctuated to avoid any ambiguity in meaning ዝኾነ ዘያሻሚ ነገር ዝተጻሕፈ ትክክለኛ ዝተጻሕፈ sentence አየና እዩ ይለና ዘለ A the doctor's wife said her friend is not well the doctor's wife said her friend is not well እዚ ኮማ የድዩ ነይሩ doctor's wife said ይሉ ኮማ ከተቀም ነይሩ እዚ ኮማ ስለዝተቀመ ትክክል ይሆነ B the doctor's wife said ኮማ her friend is not well correct C the doctor's wife comma said ስለዚህ ድሕሪ ሰይድኛ ሰይድ ምሳሌ ኮማ ኾነር ዘይ ትክክለኛ ይኮነ D the doctor's wife እዚ ከዓ አፖስትሮፍ እንደገወጽኛ ናይ ብዙሓት ይተኾይሩ S አፖስትሮፍ እና አፖስትሮፍ S ዘለው መፈለላይ ማስተውዕሉ እዚ TSC ንደግ ያውጽው ዘለ እዚ ከዓ ሚኒንግለስ ይዝኾን ዘለ ስለዚህ D ትክክል አይኮን ስለዚህ the correct answer is B the doctor's wife said comma her friend is not well ዝብል ማለት እዩ 91 we met at the back of the building and started looking for a quiet place where we could sit down and enjoy the presence of one another. The area was a bit dark and we were
sure no one would come here in the mid of the night. We found a corner to sit and the lines are taken from a piece of writing that is most likely blank. A descriptive, B argumentative, C narrative, D expository. እዚ ሲ ካብ ምንታይ ተወሰደ እዩ ዝለና ዘለ we meet at the back of the building ኣብቲ ድሕሪ ህንፃና ተራኺብና and started looking for a quiet place where we could sit ኣበይ ከፍ ከም ንብል ድማ ጸጥ ዘሎ ቦታ ምእላሽ ጀሚርና ይብል and enjoy the presence of one another እና ዘለና ምህላው ምርኻውና ከዓ ክነጣዓዕም እዩ ዘለ there was a bit dark and we were sure no one would come there ጸልምት ኢሉ ስለዝነበረሲ ናብኡ ከዓ ሓደ ሰብ ክመጽ ኢና ይንሓስብ ነርና ወይ ድማ ከምዘይ መጽሲ ርግጸኛ ነርና እዩ in the midst of the night ኣብ ፍርቂ ለይቲ እዩ ዘለ ስለዚ we found a corner to sit and ይናበለ ይቅጽል ሓደ ኮርናዕ ወይ ድማ ሓደ ጸጋኻ ረኺብና መቐመጢ እዩ ዘለ እናበለ ይቅጽል ማለት እዩ the lines are taken from a piece of writing that is most likely a descriptive ገላጺ b argumentative ክተዓዊ c narrative D expository ስለዚህ ታይ ብዛዕባ ታይ ዘውገል ዘለ እዚ ብዛዕባ ነተቶም ሕሉፍ ህይወት ማለት እዩ ስለዚህ the correct answer is C narrative ዝብል ማለት እዩ directions from the alternative given in each case choose letter A to D the best arrangements of the following sentence to get a coherent paragraph እዚኣ ብዛዕባ coherent paragraph ወይ ድማ topic sentence supporting sentence ከመይ ጌርና ኢና መን መጀመርያ ክመጽ ዘሎ ድሕሪኡ ንዑ ዝድግፎ ኣየነቶም እዮም ዝብል ኢና ክንምልስ ኦኬ ተስዓ ሓደ ኤም HIV AIDS is a deadly disease HIV AIDS ቀታሊ ሕማም እዩ B if one is negative then he or she should be careful in the future ሓደ ሰብ ኔጌቲቭ ንኾይኑ እሳ ወይ ንሱሲ ታይኾውነሎ ንቐጻልሲ careful ወይ ድማ ጠንቁ ክኸውን ኣለዎ ይብል See one has to be careful to avoid it. ሓደ ሰብ ወይ ዝኾነ ሰብ ሲ ንዕኡ ንምክልኻል ሲ ጥንቁቅ ክኸውን ኣለዎ ይብል ሲኻ D and the best way to do so is to be tested for it. ከምኡ ንምግባር ድማ ትዝሓሸ መንገዲ መመርማሪ ይብል E however if one is positive he or she will learn how to live with the virus. ይኹን ዳ እምበር ሓደ ሰብ ንሕን ፖዚቲቭ ኮይኑ he or she ንሳ ወይ ንሱ ታይ ከመይ ምስቲ ቫይረስ ክነብር ከም ዘሎ ክመሃር ኣለዎ ይብለና ስለዚህ መጀመርያ ቶፒክ ሰንተንስ ኮይና ዝኽእልና ንዑ ዝሕግዝዎ ብቀደም ሰዓት ምምራጽ ማለት እዩ በቃ ዝፍሉጥ ቶፒክ ሰንተንስ ኮይና ዝኽእል HIV AIDS is a deadly disease HIV AIDS ቀታሊ ሕማም እዩ ዝብል ማለት እዩ እሺ ካው ከዓ ንዑ ዝድግፎ ከዓ C one has to be careful to avoid it ዝኾነ ይኹን ሰብሲ ንዑ ንምጥፋእሲ ኩሉ ጥንቁቅ ኾነ ኣለዎ ዝብል ማለት ይድግፎ እዩ ምክንያቱ ቀታሊ ሕማም ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ካብኡ ትንቐጽል ተለና ከዓ and the best way to do so is to be tested for it እና ተዝሓሸ መንገዲ ከምኡ ንምግባር ከዓ ክትመርመረለካ ማለት እዩ እኛ ከዲብልካ ንልካ ንምፍላጥ ማለት እዩ D ዝብል ማለት እዩ ትንቐጽል ተለና ከዓ B if one is negative then he or she could be careful in the future ዝብል ማለት B መጨረሻ however if one is positive he or she will learn how to live with the virus ዝብል መጨረሻ ምስ ቫይረስ ከመይ ክነብር ከም ዘሎ ክመሃር ኣለዎ ዝብል ማለት እዩ ስለዚ the correct order is M C how B D A ዝብል E ዝብል ማለት A C B D E A is the correct answer. B E D B C زلا. the correct answer is A. مجمرة HIV AIDS قتال حمام مخانو. خاوسي one has to be careful to avoid it. نوعها كل سبت أنكو خون الله خطف ويرمان خكلا خل خون الله. خاو B if one is negative then he or she should be careful in the future. حدث negative خون تايو. ناقص الخاء أنكو خونو الله ويزل. ማለት ኔጌቲቭ ማለት ካብ HIV AIDS ኔጌቲቭ ማለት ይሓዘ ከይተኾይኑ ማለት እዩ ኔጌቲቭ ማለት ተታሒዙ ከይተቆጥሮ ተታሒዙ ፖዚቲቭ ይዝባሃል ኣብዛ ድንግር ከይተላኩም how D and the best way to do so is ነፃ ድኻይ ነፃ ልካ ንምርግጋጽ ከዓ ምምርማር እዩ ኣብ መጨረሻ ከዓ ንሕንዳ ተታሒዝካ ወይ ድማ ፖዚቲቭ ንሕንካ ከዓ
خمي مست فيروس ختنبر حمد لك كاسي كتمهارو لك أيو ومكلا ما النوع علم تعين عليه بزخانة مالتي نمسو خمي ختنبر حمد لك كاسي ختمهار لك أزبير مالتي تذكرك الأنسريز إيام 9 إيان my eyes opened to shapeless worlds of gray عيني ناب قرص زي العالم سياب نجار مالتي تخفيتهم يزلزل B soon the entire room shone with a glossy glow بغد تايلك እቲ ሙሉእ ክፍልሲ ብሰማያዊ ነገር በሪሁ ይዝልዘል አንጸባሪቁ ማለት ሾን ማለት ምንጽብራቅ ማለት ሲ I woke up just before dawn this morning ቅድሚ ወጋሕታ ድማ ሎማዓንቲ ተላዒለ ይዝልዘለ ወይ ድማ ነቂሐ ይዝልዘለ ዲ suddenly pink rise stroke the walls በሃንደበት ከዓ ነቱ ህንፃ ወይ ድማ ነቱ ኳኑሲ ስትሮክ ራይስ ዝኾነ ናይ ጨረር አንጸባሪቁ አፍቱ ህንፃ ይዝልዘለ ወይ ድማ አፍቱ ወል ማለት ነው ስለዚ ተመጀመሪያ ክመጽ ዝኽእልስ ያየና እዩ ቶፒክ ሰንተንስ ሆነና ዝኽእል ቶፒክ ሰንተንስ ሆነና ዝኽእል አውዚ ሲ I wake up just before dawn this morning ሎማዓንቲ ቅድሚ ለይቲ ንጉሄ ተላዒለ ማለት እዩ ወይ ድማ ነቂሐ ይዝልዘለ ሕዚ ሎማዓንቲ ቅድሚ ለይቲ ንጉሄ ነቂሐ ካብ ቀፂሉ ዘለኻ እንታይ ክመጽ ዝኽእል እየ my eyes opened to shapeless worlds of gray ዓይኒ ከዓ ናብ እንታይ ዝበሃል ተኸፊቶም ዝብል ማለት እዩ suddenly ዝብል ማለት እዩ pink rise stroke the walls ዝብል ማለት ዲ ካብኡ ከዓ ብርሃን ሲ ነፍቱ እንታይ ዝበሃል ኣትዮም ጨረር ገይሮም ይብል ካብኡ soon ይብል ብቐጥታ ከዓ the entire room shone with a rosy glow ብቐጥታ ከዓ ሙሉእ እቲ ክፍሊ ሲ በሪሁ ዝብል ዘለ ማለት እዩ ስለዚ the correct answer is መጀመሪያ ሲ ካብኡ ኤ ዲ ቢ ማለት እዩ ሲ ኤ ዲ ቢ እዚ ሁላይ ኤ ማለት እዩ ኤ is the correct answer ሲ ኤ ቢ ዲ ዝብል ማለት እዩ 94 ኤ the country with the highest life expectancy is Japan ዝለዓለ ናይ ምንባር ዕድመ ዘለዎ ሃገር ጃፓን እያ ይብለና ኣሎ ጽቡቕ ቢ hence nuns and philosophers often lived to great ages ካውዝን ድሓር መነኩሳትና ፈላስፋታትሲ ዝለዓለ ዕድመኦም ዝነብሩ ነይሮም ይብለና ወይ ድማ ይነብሩ ነይሮም ይብለና ሲ historically women died in childbirth and men in wars ብታሪኽ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ሕርሲ ይሞታ ኣወዳት ድማ ኣብ ኩናት ይሞቱ ነይሮም ይብል ብታሪኽ እዩ ዲ now childbearing is less risky and there are few wars ሎሚ ግን ይብል ምውላድ ህፃናት እውን ዝውለዱ ህፃናት እውን ብዙሕ ሓደጋ የብሎምን እና ኩናት እውን ውሕዳት እዮም ዘለዉ ይብል ይህ ከዓ there are average age for men is 76 for women is 72 ናይ ደቂ ተባዕትዮ ዕድመ average ዕድመ ማለት እዩ 76 እዩ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ከዓ 72 እዩ ይብለና ዘሎ እዚ ብዛዕባ ጃፓን ዝገልጸና ዘሎ ስለዚ እቲ መጀመርያ ወይ ድማ ቶፒክ ሰንተንስ ርእሲ ናይ ተሓሳብ ኮነና ዝኽእል ኣይና እዚ እና ካብኡ ከዓ ቶም ንዑ ዝድግፉ ሓሳባት ብቀደም ሰዓብ ኣየነቱ እዮም እዩ ብሓፂሩ እዚ ነዚ ሓሳብ ርእሲ ኮነና ዝኽእል ኤ እዩ the country with the highest life expectancy is Japan ዝብል ማለት እዩ ዝለዓለ ናይ ብሂወት ናይ ምጽናሕ ዕድመ ዘለዎ ሃገር ሲ ጃፓን እያ ዝብል ማለት እዩ ስለዚ ንዑ ዝድግፈልና ኣየና እዩ there are average age for men is 76 and for women is 72 ዝብል ኢ ማለት እዩ ካብኡ ክንቕፅል ተለና ከዓ ንዑ ዝድግፈና historically women died in childbirth and men in wars ዝብል ማለት እዩ ብታሪኽ ሲ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ሕርሲ ይሞታ ነይረን ኣወዳት ከዓ ኣብ ኩናት ይሞቱ ነይሮም ዝብል ማለት እዩ ናይ ቀደም historically እናዋጋዕና ዘለና ካብኡ ናው ካብ ሂስትሪ ከዓ ናብ ሕዚ ናው childbirth is less risky ሎሚ ከዓ እንታይ ቀንዲሱ ዘለና ኩናት እውን እናጠፍኡ ከይዶም እዮም ይብል ስለዚ መጨረሻ ኣቢ hence nuns and philosophers often lived to great ages nuns እና philosophers ነዊሕ ዕድመ ዝነብሩ ዝብል ማለት እዩ ስለዚ correct answer is A E C D B A is the correct answer A E C B D ዝብል ማለት እዩ 95 A well there she worked as part time for a travel agent አሁን ሃሎት ሲ መጓዓዝያ ሓጋዚት ወይ ድማ ወኪል ኮይና ሰሪሓ እያ ይብል ቢ after 7 months she went to work for Sudan ድሕሪ 8 ወርሒ ከዓ ናብ ሱዳን ናብ ስራሕ ከይዳ ይብል ሲ at 18 ሸኒ left the school ኣብ 18 ሸኒ ዝተባሃለት ሲ left the school ትምህርቲ
ሓዲጋቶ ይዝለና ዘላ ወይ እቲ ቤት ትምህርቲ ሓዲጋቶ ዲ she also worked at a local airport ኣብ local airport ወይ ድማ ናይ ውሽጢ ዓዲ airport እውን ሰሪሓ ይብል ኢ she then went to college ካብኡ ከዓ ናብ ኮሌጅ ከይዳ እዩ ዝብለና ዘሎ ስለዚ መጀመርያ ቶፒክ ሰንተንስ ክኾነና ዝኽእል እንታይ እዩ ብዛዕባ ተቆልዓ እዩ ዘዋግዕ ዘሎ ሓቂ ስለዚ መጀመርያ at 18 ሸኒ ሊፍት ዘ ስኩል እዚ ቶፒክ ሰንተንስ ሸኒ ናብ ትምህርታሲ 18 ኣቋሪፃ ዝብል ማለት ካብኡ ከዓ ዝብል ከዓ ዘን ዝብል ዘሎ ኢ she then went to college ናብ ኮሌጅ ከይዳ እዩ ዝብለና ዘሎ she also ዝብል እንደገና ካብኡ ከዓ መስኮ እንደገና ከዓ she worked at a local time she also worked at a local time ዝብል ዲ ማለት ኣብ ናይ ውሽጢ ዓዲ ኤርፖርት እውን ሰሪሓ ዝብል ዘሎ ዲ ካብኡ ከዓ ቢ after 7 months ድሕሪ 7 ወርሒ she went to work for Sudan ንስራሕሲ ናብ ስራሕሲ ንሱዳን ከይዳ ካብኡ መጨረሻ ዘሎ ከዓ እያ ኣብኡ ሃሎት ዌል ዜር she worked as part time for a travel agent ዝብል እያ ማለት እዚ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ መጀመርያ ሲ ካብኡ ኢ ካብኡ ዲ ካብኡ ቢ ካብኡ ያ እዚ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ኤ ኤ ሲ ቢ ዲ ኢ እዚ ይኸውን ቢ ሲ ኢ ዲ ቢ ያ ኮሬክት ሲ ኤ ዲ ቢ ኢ ሲ ዲ ዘለ ዲ እውን ሲ ኢ ቢ ዘለ ስለዚ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ቢ ሲ ኢ ዲ ቢ ኢ ዝብል ማለት እዩ Okay, and the next is directions. The following words are not in the proper order. እዞም ስዑ ቃላት በትክክለኛ ስርዓት ይኾኑ ዘለዉ. When put in the right order, they make correct sentence. ንሕን በትክክለኛ ስርዓት ተቐሚጦም ከዓ ትክክለኛ sentence እዮም ዝሰርሑ ይለናል. From the given alternative, choose the one that is best and write the letters of your choice in the separate answer sheet provided ይብለና. እዛ በትክክለኛ ጌርኩም ጻሓፍዎ ይብለና ዘለ እዚኦም jumbled word ወይ ድማ ዘይተሰርዑ ቃላት ማለት እዩ. ሲሎም ተዘርዚሮም ዝተሆነ ተስዓ ሽዲስተ ታይብል enjoy is too short it life ይብል ስለዚህ እዚ ትክክለኛ ክጻሕፍ ተለሲ ከመ እዩ ይለና ኤም too short life is semicolon enjoy it እዚ ትክክለኛ ይሆነ b life is too short semicolon enjoy it correct c enjoy it too short is life እዙን ከም ዘሎ ይትመጽ ዘለ d enjoy too short it is life እዙን ትክክለኛ ይሆነ ስለዚህ correct answer is b life is too short enjoy it ህይወት ሓጸረ ኣጣዓዕማ ማለት እዩ ተስዓን ሸውዓተን to please what do tell you they to please what do tell you they ዝብል ቃልሲ ትክክለኛ ሰሪዑ ጻሕፍ ተለሲ ኣየና እዩ ትክክል ለና ኤ please they tell you to do what please they tell you to do what እዙን ምንም ዋትስ መጨረሻ ክመጽእ ይግባእ ምክንያቱ ሕቶ እዩ ሓቂ መጀመርያ ክመጽእ ወይ ድማ ፍልስቶት ኮይን ከዓ ኣብ መጀመርያ ይመጽእ ስለዚ ኤ ክኾን ይኽእል ቢ ፕሊስ ይብል ዱ ዋት ዘይ ቴል ዩ ቱ እዚ ኮሬክት እያ እቲ ክትገብሮ ዝበልኻሲ ግበሮ ማለት እዩ በይዝኻ ኢልካ እቲ ክትገብሮ ዝተዛረብካሲ ግበሮ ወይ ድማ እቲ ክትገብሮ ዝፀወይካሲ ግበሮ እያ ትብዛ እዚ ኮሬክት ሚኒንግ ዘለዋ እያ ሲ ፕሊስ ዩ ቴል ዘይ what to do እዚ እውን ካሊእ ትርጉም እዩ ምንም ይውል you tell they ታዩ እዚ meaningless እዩ c please you tell they what to do እዙን what to do you tell they ባል you tell them ኳታ ዝኸውን ንዕቶም ነገር ከም ሆነ you tell them ታይ you tell they ኣይኸውን you tell ኢልካ subject they መስዋዕ ይመጽእ ስለዚህ ትርጉም ይውል d please you do tell ይባሃል do is bad you do ዘይኾነስ do is bad you see ምስ do ትእዛዝ ምኾይኑ ሲ do ይሓትል ስራሕዮ ማለት እንበ you do ማለት ስኻሰርሐለኻ ስለዚ ሳብጀክት ያድልዮም ስለዚ d እውን ትክክለኛ ይኾነ ስለዚ correct answer is please do what they tell you to b ማለት እዩ b is the correct answer 98 ማሞ dog the skinny killed ማሞ dog the skinny killed ዝብልሲ ትክክለኛ ጻሕፍተለ ኤ ማሞ ዶግ ዘ ስኪኒ ኪልድ እዙን ምንም ትርጉም ይውል ሃም ዘሎ ያምጽዎ ዘለ ቢ ስኪኒ ዶግ ኪልድ ዘ ማሞ እዙን ትክክለኛ ይኮነ ሲ ስኪኒ ዘ ዶግ ማሞ ኪልድ እዙን ትክክለኛ ይኮነ ዲ ዘ ስኪኒ ዶግ ኪልድ ማሞ ኮሬክት እቲ ሸሓካ ክኸሉሲ ንማሞ ቆቲልዎ ማለት እዩ 98 in got has house all
money knew the her she ዝብል ትክክለኛ ተጻሕፍተለ እያ she has got her money all in the new house እዚውን ትክክለኛ ይሆነ she has got her money all ዝብል ንመን ይገልጽ ዘሎ all in the new house not new house ስለዚህ all መጠሪያ አው ብዙ ቦታ ያገኘ ማለት ነው b she has got all her money okay in the new house ሁሉም ገንዘባ ኣብ ተሐድሽ ገዛ ረኸባቶ ትክክለኛ ሚኒንግ ዘለዎ ትክክለኛ ስትራክቸር ዘለዎ ማለት ነው b correct you c she has all her new money got in the house ዝውን ምንም ትርጉም የለው d all money she has got in the new house ዝውን ትክክለኛ ትርጉም የለው ስለዚህ correct answer is b she has got all her money in the new house ማለት ነው 100 plane I by travel hate ዝብል ትክክለኛ ተጻሕፍተለ ያ by plane I hate traveling እዚህ ትክክለኛ ይሆነ በእርግጥ I hate traveling by hate ይቆም ነይሩ በር by plane ዝብል መጀመሪያ ክመጽ አይኩልን b traveling by plane I hate እዚውን ትክክል ይሆነ c I hate traveling by plane correct በአውሮፕላን መጓዓዝ ይጸልይ ይዝል ዘሎ d I hate by plane traveling እዚውን ምን ትርጉም ነው ስለዚህ correct answer is b sorry c I hate traveling by plane ዝብል ማለት ነው c is the correct answer ዝተረፈ section 4 reading comprehension ይዝብል እዚ pdf ኣብ ዲስክሪፕሽን አምጥልኩም ለኩም ዳውንሎድ ገርኩም አንብቦ ምናልባት ግዜ ስለዘለዓልና ዝተወሰነ ራይወስ 20 አካባቢ ዝኾነ ጥያቄኛዋ ሰተን አንብቦን ቀሲልኩም ንሕዝዩ ያخለና ዝነበርና ጻንሒት አውዚ ወዲና ተተመቺኩም ላይክ ንኻልእ ተዓርኽትኩም ድማ ሼር ከምዚ ዓይነት ቪድዮ በተኸታታሊ ንኸጽሐኩም ድማ ሳብስክራይብ ምግባር ከይትርስዑ ዘይተረደኩም ሕቶ ንሕናሃልዩ ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይ ስለዚ ተኸታተልኩም ድማ ካብ ልቤ መስግን thank you for watching bye bye